بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ذاكرين، حمدا تائبين، حمدا مستغفرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد محيي النفوس، صلاة تسعدنا بها في جميع الدروس، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا بما علمتنا، وجعلنا من المخلصين. اللهم افتح قلوبنا في طلب العلم، وارزقنا الإخلاص فيه والعمل به والنشر به حتى يأتينا اليقين. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، وفقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، وآتنا بفضلك أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم عليه وعلى آله، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فقال الناظم الإمام العالم العلامة شيخ أحمد بن رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه وبركاته وعلوم مشايخنا وبركاتهم في الدارين آمين. Katanya, arba'atun min kutubin tafsiluha tawratu Musa bilhuda tanziluha zaburu dawuda wa injilun ala Isa wa furqanun ala khairil mala wa suhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi wa kullu ma atabihir rasulu fahakkuhu taslimu wal qabulu إيماننا بيوم الآخر وجب، وكل ما كان به من العجب. Kita ambil kesempatan ulang balik susunan untaian syair Aqidatul Awam ni. Kita ambil balik pada mula sampai ke Abna'i Rasul, sampai ke bait ke-34. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelanlah. Bismillah. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahim daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli thumma salatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجود المعرفة لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي، مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني قادر مريد عليم بكل شيء، سميع البصير له صفات سبعة تنتظم، فقدرة، إرادة، سمع، بصر، وجائز بفضله وعدله ترك بكل ممكن. أرسل أنبياء ذوي فطانة في صدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرضي بغير نقص كخفي. عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب. فاحفظ لخمسين نابخا تفصيل 25 لازم، كل مكلف فحقق واغتنمهم. آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع، يعقوب يوسف وأيوب احتذى، شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان اتبع،
عيسى وطه خاتم دعويا عليهم الصلاة والسلام وآلهم والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير ورقيب وكذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب أمينة الزهرية أرضعه حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة مدينة أتم قبل وحي أربعين وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو الطيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سرية مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجة وأربع من الإناث تذكروا رضوان ربي لجميع يذكروا زهرة بعلها علي وابنهما السبطان فضلهم جلي فزينب وبعدها رقية وأم كلثوم وكت رضية عن تسع نسوة وفات المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ترس هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات حمزة عمه وعباس كذا عتم صفية ذكي وقبل الهجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء عروج من سما حتى رأى النبي ربا كلم من غير كيف وانحصار وافترق عليه خمسا بعد خمسين فرق وبلغ الأمة بالإسراء قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج الصدق وافى أهله وهذه عقيدة للعوام سهلة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلما على النبي خير من قد علما والآل والصحب وكل مرشدي بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبياتها ميز بعد الجمال تاريخها لحي غرف جمال سميتها عقيدة العوام في الدين والتمام kembali dalam perbincangan kita sambungan daripada tajuk yang seterusnya iaitu perbincangan tentang as-suhuf wal kutubul munazzalah. As-suhuf, sahifah-sahifah, lembaran-lembaran, wal kutub dan kitab-kitab al-munazzalah yang diturunkan ataupun disebut sebagai as-samawiyah yang bangsa langit. Maksudnya samalah yang diturunkan dengan yang bangsa langit merujuk kepada makna yang sama iaitu yang diturunkan dari langit dengan maksud yang diturunkan kepada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul yang tertentu
sama ada dibawa oleh malaikat Jibril alaihi salam pada ghalibul ahwalnya ataupun diwahyukan direct kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang disebutkan dalam kitab-kitab hadis dan syarah-syarahnya menyebutkan bahawasanya setiap kitab yang nak diturunkan tu diturunkan dulu pada satu tempat yang namanya Lauh Mahfuz. Maka daripada Lauh Mahfuz itu barulah diambil oleh malaikat Jibril dibawa turun kepada nabi-nabi dan rasul-rasul yang ditentukan. Maksudnya tak ambil direct daripada Allah lah. Tak ambil direct daripada Allah. Ambil di Baitul Mahdi Lauhul Mahfuz. Tak apa. Kata Nazim rahimahullahu taala, arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha. Arba'atun, bermula empat, min kutubin, daripada segala kitab-kitab, tafsiluha, bermula tafsilnya itu Tauratu Musa, Taurat bagi Sayyidina Musa alaihi salam, bil huda tanziluha. Asalnya tanziluha, penurunannya nya Taurah itu bil huda, mutalabbisan bil huda, dipanggil ba lil mulabasah, halakan hala halata kauni tawrati mutanazzilan bil huda ataupun mutalabbisan bil huda, hal keadaan Taurah itu diturunkan di dalamnya mengandungi huda ataupun dengan bahasa lama kalau orang pondok sebut dengan bersepakai dengan huda, dengan petunjuk. Maknanya samalah, bersepakai maksudnya yang bersama. Bahasa mudah kita lah, kalau bahasa tua disebut balil mula basah dengan maksud bersepakai. Macam baju kita pakai baju lah, macam labis tu dan komis disebut saya melitupi badan dengan komis. Ba pada kata dengan itu dimaksud balil mula basah, maksudnya di bersama lah, bahasa mudah bersama. Jadi penurunannya nyata Taurah itu bil huda. Dipanggil bab dil mula basah. Bersama dengan huda. Zabur Daud. Kemudian Zabur bagi Daud. Itu kalau ikutnya ada waw lah. Apa kepada Taurah. Tapi dengan sebab Taurah syair. Sebab ada desakan daripada syair ni. Yang berhajat kepada membuangkan waw atau. Maka dihazakanlah waw atau tu. Asalnya wa zaburu Dauda lah, atau kepada Taurah. Yang keduanya dan zabur bagi Daud. Tengok wa injilun, dan ada waw. Waw atoh lah, atoh pada tempat yang sama. Dan injil ala Isa, dan injil itu atas Isa. Ala Isa tu ditakdir dengan tanziluha lah. Tanziluha ala Isa, penurunannya yang Injil itu ala Isa atau Isa. Tanziluhu, Injil dengan mutakar tanziluhu. Wa furqanun, dan furqan ala khairil mala. Jadi tanziluhu ala khairil mala, diturunkan akan dia, akan furqan itu ala khairil mala, di atas sebaik-baik mala. Mala ni pemimpin lah kalau kita terjemah. Dalam bahasa lama, mala dengan maksud bangsawan, orang-orang pembesar-pembesar, orang-orang ketua-ketua kaum, mereka yang memiliki, yang mempunyai kehormatan dalam satu-satu tempat, satu-satu kuah, satu-satu pemimpin, satu-satu yang mana sebut bahasa kita bangsawan lah, ataupun pengenal raja pergi bangsa kita bangsa sebaik-baik bangsa. Tapi yang mana yang dimaksudkan dekat tu kan balik sekarang yang para Nabi. Para Nabi merupakan sayyid dari kaumnya. Para Nabi yang pun merupakan penghulu dari kaumnya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah sebaik-baik sayyid, sebaik-baik mala. Di kalangan banyak mala macam yang disebut sebelumlah, ikut bilangan adat yang menyebutkan Nabi itu ada 124,000. Maka yang terbaik daripada kalangan 124,000 itu ala ikhlas, tanpa melihat daripada sudut mana pun, secara muktamad, secara ikhlas, tanpa kait dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Sini malam ni dengan maksud amir, malam dengan maksud amir. Maka Nabi kita ialah khairul amir. Itulah wa furqani ala khairul malai wa furqani wa furqani ala khairul amir. Wa suhuful khalil wal kalim, dan suhuf, lembaran-lembaran
fa'il ini. Idhafat suhuf kepada fa'il, idhafat ini maksud lam. Suhuf lil fa'il, suhuf lil fa'il. Idhafat dengan makna lam. Suhuf yang milik bagi fa'il, bagi Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Wal kalim, dan juga suhuf yang milik bagi kalim, yang bertutur dengan Allah Subhanahu wa taala, ini lafaz bagi Sayyidina Musa alaihi salam. Sebelum diturunkan Taurat, dia juga baginda juga dikurniakan kepada baginda beberapa suhuf sebelum daripada Taurat. Fiha sabit padanya pada suhuf itu. Kalamul hakamil alimi kalam ta'ala yajibu 'ala al-mukallaf, wajiblah atas mukallaf. Kata syarih hafizahullah ta'ala syaikhana, an yu'mina bi jami' ar-risalat as-samawiyyah, bahawa beriman kita wajib, oleh bahawa beriman kita mukallaf ni, an yu'minu, an yu'mina mukallaf itu beriman, bi jami' ar-risalat as-samawiyyah, dengan keseluruhan risalat, dengan keseluruhan risalah-risalah as-samawiyah, yang bangsa langit, maksudnya yang diturunkan daripada Allah lah. Risalah tu penulisan lah, kalau kita bahasa kita risalah tu surat lah, tapi bukan dengan maksud surat lah, bukan dengan maksud surat, dengan maksud wahyu yang diturunkan, al-munazzalah, yang diturunkan minallahi ta'ala, daripada Allah subhanahu wa ta'ala, munazzalah ala rusulihi, atas segala rasulnya, ya Allah, ijmalan, secara ijmali, secara bukan ataupun secara umum. Arafnaha, itu tafsir bagi ijmalan, ta'mim, ta'mim bagi ijmalan, sama ada kita ketahui akan dia, sama ada kita ketahui ha akan dia, akan ar-risalat as-samawiyah yang kita ketahui, aw lam na'rifha, ataupun yang tidak kita ketahuinya. Baik, itu isyarat kepada beriman dengan kitab-kitab Allah secara ijmal. Maksudnya wajib kita mengiktiqadkan, wajib kita meyakini dan mengakui bahawasanya Allah Subhanahu wa taala pernah menurunkan kitab-kitab, peraturan-peraturan, undang-undang ataupun pesanan-pesanan daripada langit, daripada Allah Subhanahu wa taala, yang diwahyukan ataupun yang dibawa turun oleh Nabi, oleh malaikat Jibril alaihi salam kepada nabi-nabi. Setakat tu je. Sama ada kita kenal ataupun tidak, diturunkan kepada siapa, bilangan yang banyak mana dan sebagainya, tak, dia tak masuk dalam usul aqidah. Dia tak masuk dalam usul aqidah. Bilangannya banyak mana, siapa nabi yang diturunkan dan sebagainya, secara umumnya tak, kita tidak membincangkan sampai ke situ. Walaupun ada sebahagian daripada riwayat-riwayat yang menyebutkan kitab para nabi itu termasuk dengan suhufnya 114 satu tahun, satu tahun mengatakan 104. Itu ada riwayat hadis yang menyebutkan angka-angka tersebut. Itu disebut sebagai qaul dhaif dalam mazhab kita, dalam mazhab Asy'ariyah. Sebab menentukan bilangan itu tidak dituntut ke atas kita. Sebab boleh jadi maklumat yang disampaikan itu berubah dengan kesesuaian waktu. Mungkin pada kali pertama sahabat bertanya, Allah menyebutkan banyak ni bilangan dia. Kemudian bila sahabat lain tanya pula, Allah sebut pula banyak ni bilangan dia, atas hikmah yang tertentu. Mesti kau sebut bagi, jadi bohong ke tak? Tak jadi bohong. Dia nak jadi bohong, kalau yang banyak jadi sikit, maka tak jadi bohong. Tapi kalau yang sikit dipertambahkan banyak, maka tak jadi bohong. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mewahyukan sekadar yang diperlukan pada ketika itu saja. Jadi untuk mengelakkan daripada menentukan beberapa bilangan kitab samawiyah dan suhuf-suhuf samawiyah, maka qaul yang lebih muktamad dan lebih aslamnya ialah kita menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-muhim, secara umumnya, secara yang pentingnya, wajib kita mengiktiqadkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala pernah mewahyukan kitab-kitab dan juga suhuf-suhuf kepada nabi-nabi yang tertentu. Itu secara ijmal. Itu secara ijmal. Dalam surah Al-Baqarah pernah menyentuh dalam bab ni. Dalam surah Al-Baqarah pernah sentuh bab ni, iaitu pada katanya
Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Dalam surah Baqarah Allah Subhanahu wa ta'ala sebut kana an-nasu ummatan wahidah, adalah manusia dulu satu umat, kemudian ditakdirkan fatafarraqu, tak ada layak Quran lah, cuma ditakdirkan. Lalu mereka berpecah belah, berkhilaf di antara satu sama lain, berbeza pendapat dan sebagainya. Fa ba'athallahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundzirina. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala sebab mereka berpisah tu, sebab mereka berpecah belah itu, maka Allah Subhanahu wa ta'ala pun mengutuskan para-para nabi mubashshirina, yang memberi khabar kegembiraan, wa mundzirina, dan yang memberikan ancaman-ancaman siksa bagi yang menyalahi perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa anzala ma'ahumul kitaba, dan menurun Allah Subhanahu wa ta'ala bersama dengan mereka itu kitab. Jadi kepada siapa dan banyak mana dan apa jumlah dan sebagainya itu tidak dibincangkan. Cuma yang pastinya Allah Subhanahu wa ta'ala pernah mengutuskan bersama rasul itu kitab-kitab yang tertentu dan juga suhuf-suhuf yang tertentu. Baik. Wa yajibu tafsilan, ini merujuk kepada isyak ini memasuk pada perbincangan beriman dengan kitab secara tafsil. Secara tafsilnya wajib diketahui empat nama kitab dan juga kepada siapa kitab itu diturunkan. Itu saja. Secara wajibnya, secara tafsilnya wajib mengetahui nama empat buah kitab yang disebutkan dalam Al-Quran dengan namanya dan diturunkan kepada siapa kitab tersebut. Itu yang wajibnya. Wajib hafaz tak? Tak wajib. Wajib tahu dan wajib i'tiqad. Wajib tahu dan wajib yang tepat. Kena hafal tak? Kena hafal. Wajib tak? Tak, tak wajib. Tak wajib. Macam nama nabi, macam nama malaikat dan sebagainya, hafal bukanlah satu kewajipan. Tapi tahu, mengerti dan mengakui itu satu kewajipan, satu kefarduan. Maksudnya bila bila orang tanya ataupun disoal kepada kita, Taurah tu apa dia? Maka kita boleh bagi tahu Taurah itu kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa. Cukup. Lepaslah. Cuba bilang berapa buah kitab, empat buah kitab yang diturunkan kepada kepada para nabi. Saya tak apa, tak apa. Tak masuk dalam soal ini sebab jawapannya macam tu. Sebab dia bukan kewajipan. Menghafaz nama kitab bukan kewajipan. Tapi biasanya lazim daripada kita mengetahui, lazimnya kita apa lah, lazim. Kalau tak apa teruk bila. Wajib tafsilan al-iman bil kitabi bil kutubil arba'ati, dan wajiblah tafsilan, secara tafsir, secara terperincinya, wajiblah al-iman, oleh beriman, bil kutubil arba'ati, dengan segala kitab yang empat. Wahia, dan iaitu kitab yang empat itu Taurat Musa, kitabun samawiyun, kitab samawi, anzalallahu ta'ala ala sayyidina Musa alaihi salam, yang di, yang diturunkan akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala atas Sayyidina Musa alaihi salam, liyakuna syari'atan lil yahudi, liyakuna syari'atan lil yahudi min bani Israel, supaya menjadi, supaya jadilah ia, Taurah itu, syari'ah, undang-undang bagi Yahudi min bani Israel, daripada kalangan bani Israel. Dan Allah menurunkan ke atasnya, ke atas Nabi Musa itu di Mesir, di Mesir. Fakana nuran, maka adalah ia nur, Taurah itu, wa hidayatan, dan hidayah. Nazalat alaihim, dan nuzilat alaihim, diturunkan akan Taurah itu alaihim, ke atas mereka itu Yahudi. Illa cumanya, annahum, bahawasanya mereka itu harrafu, mentahrif. Mentahrif maksudnya menyeleweng, mengubah, mengubahnya, menyeleweng, menyelewenginya. Wattaba'u kalam ruhbanihim, dan mengikut mereka itu akan kalam, akan kata-kata ruhbanihim, pendeta-pendeta ruhban, ketua-ketua agama mereka, wa akhbarihim, dan pendeta-pendeta mereka. Wataraku kalam rabbahum, wataraku kalam rabbihim, dan meninggal mereka itu akan kalam Tuhan mereka. Ini yang disebut summa yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Dalam dalam Baqarah ada juga tadi diulang-ulang kenyataan yang sama, summa yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kemudian mereka mengubahnya, mengubah Taurah itu,
ba'da ma'aqaluhu, selepas daripada mereka memahaminya. Wahum ya'lamun, sedangkan mereka mengetahui bahwasanya yang farduan ataupun kewajiban itu sebenarnya begini lebih ubah dengan hawa nafsu dan menjualnya dengan harga dunia. Itu baik, itu satu. Zabur Daud, Zabur Daud. Yang keduanya wahwal kitabul munazzal ala nabiyyi ala nabiyillah ta'ala Daud alaihi salam, kitab yang diturunkan atas Nabi Daud alaihi salam. Wahwa munajatun wa du'a, wahwa zabur itu munajatun wa du'a, dia munajat dan doa, dia tak ada hukum. Kitab zabur lebih kepada kitab, kalau bahasa kita lah tersebut qasidah, kalau bahasa kita lah. Tapi qasidah, qasidah ialah untayan syair memuji Nabi. Dan zabur maksudnya kitab yang di dalam itu mengandungi puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, munajat dan juga doa. Dia tak ada hukum dalam tu. Dia tak ada hukum dalam tu. Wa kana Daud alaihi salam husna sauti. Adalah Nabi Daud alaihi salam itu elok suaranya. Walam yakun az-zabur kitab syar'i wa ahkam, dan tidak adalah zabur itu kitab syarak, bukan kitab undang-undang, wa ahkam, dan kitab hukum-hukum. Wa Daud alaihi salam dan Nabi Daud alaihi salam itu imtidadun li syar'i Musa, li syar'i Musa alaihi salam, merupakan kesinambungan ataupun legasi bagi syariat Nabi Musa alaihi salam, berhukum seperti mana hukuman syariat Nabi Musa, undang-undang, kanun dan sebagainya, mengikut kanun dan undang-undang syariat Nabi Allah Musa alaihi salam. Gitu. Injilu ala Isa. Al-Injilu ma'khudhun minal najli. Injil itu kalimahnya diambil daripada lafaz asalnya najl. Apa dia? Ay khulasatu syai, iaitu kesimpulan sesuatu. Patinya ataupun dia punya empati, dia punya ekstra. Wa fa huwa, maka ia Injil itu kitabun istikhlasuhu min at-Taurah. Satu kitab istikhlasuhu yang diambil patinya, maksudnya disedut dia punya patinya min at-Taurah, daripada kitab Taurah. Apa yang ada dalam kitab Taurah itu diambil isinya, dan itu dan itulah kandungan Jibril, itulah kandungan Injil, itulah kandungan Injil, dia ambil istikhlas. Satu ini pendapat yang masyhur lah. Satu pendapat menyebutkan dia merupakan satu kalimah Yunani, kalimah bangsa Yunani dulu, kalimah bangsa Greek dulu, dengan maksud bushra, dengan maksud bushra, dengan maksud satu khabar gembira, satu khabar gembira. Qil nazala ala Isa alaihi salam fi Palestin, diturunkan, turunlah ia atas Nabi Isa alaihi salam fi Palestin, atas pada bumi Palestin, li Bani Israel, untuk Bani Israel. Wahwa akhirul kutubi, dan dia merupakan akhir kitab. Allati nazalat alaihim, allati nuzilat alaihim, yang turunlah, yang diturunkan ke atas mereka itu. Wahwa syar'u li dinin Nasara, dan dia merupakan syariat, dia merupakan undang-undang bagi agama Nasara. Ini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, contohnya dalam waqafaina, dalam satu ayat dalam surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala sebut waqafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat, dan waqafaina, dan kami turuti dan kami ikuti ala atharihim, atas mereka itu Bani Israel itu, bi Isa ibn Maryam, dengan Isa anak bagi, anak lelaki bagi Maryam, musaddiqan lima baina yadayhi, yang membenarkan, yang datangnya itu ialah untuk membenarkan dan menegakkan kembali ma baina yadayhi, apa yang berada di depannya, minat Taurat, daripada ajaran Taurat. Maksudnya Nabi Isa alaihi salam menyambung syariat Nabi Allah Musa alaihi salam yang disebutkan dalam Taurat, cumanya dengan beberapa perubahan, dengan beberapa perubahan. Baik. Furqan, apa dia Furqan? Al-Quran, al-fariqu bainal haqq wal batil, yang memisahkan di antara hak dan batil. Wa huwa kalamullah ta'ala al-arabi,
iaitu kalam Allah Subhanahu Wa Taala, kalam Al-Arabi, kalam yang bahasa Arab, yang jenis Arab, Al-Qadimi, yang sedia kala. Ini perbahasan panjanglah, kalam Qadim, tak Qadim dan sebagainya. Bila kita merujuk kepada kalam yang qadim, maksudnya kalam yang merupakan sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Quran, Taurat, Injil dan Zabur, kesemua itu merupakan salah satu daripada bentuk manifestasi kalam Allah yang berada di kita, yang ditulis, yang diturunkan, yang diwahyukan dan sebagainya. Itu hadis, itu baru. Ini perbincangan yang sangat panjang. Ini yang berlaku polemik dan juga kontroversi sepanjang zaman yang berlaku dengan Mu'tazilah dan sebagainya, yang membawa kepada penyesaan Imam Ahmad bin Hanbal dan juga penangkapan Imam Abu Hanifah dan cubaan untuk menangkap Imam Syafi'i dan beberapa ulama lain yang dipenggal, dibunuh dan sebagainya dengan isu ni. Sebab itu dalam perbahasan sifat ma'ani Allah, sifat kalam diletakkan pada akhir. Dan kebanyakan boleh kita hampir ke semua lah. Habis semua kita tauhid yang membincangkan sifat ma'ani bagi Allah, lah sekali kau panggil kita akan letak weh. Sebab perbincangan kalam panjang, dakik, dan juga dia ada kesan yang besar. Sebab itu salah satu nama bagi kitab ni pun Ilmul Kalam. Salah satu nama bagi fan ni, bagi ilmu ni ialah Ilmul Kalam. Cumanya bahasa mudah yang kita pakai, kalam yang qadim, seperti mana yang di sini merujuk kepada sifat kalam Allah. Itu yang qadim, yang tidak ada huruf, tidak ada suara, tidak ada dahulu, tidak ada kemudian dan sebagainya. Manakala yang berada di kita, Quran yang berada di kita, yang berada dalam dada-dada para hufaz, yang berada pada mulut-mulut para wa'az, yang berada kepada, yang berada di tulisan-tulisan pada mu'allifin dan sebagainya, maka itu ialah kalam yang baru. Sebab dia ada huruf, dia ada suara, dia ada dahulu, dia ada kemudian dan sebagainya. Dia merupakan manifestasi, dia merupakan satu penzahiran daripada kalam Allah yang qadim. Dia merupakan satu penzahiran bagi kalam Allah yang qadim. Dan kemudian daripada situlah yang menjadi khilaf, adakah Nabi AS ketika Isra Mi'rajnya dan juga Nabi Musa AS ketika bermunajat di Tursinanya mendengar kalam Allah yang qadim tanpa huruf dan suara, ataupun mendengar kalam Allah yang baharu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu khilaf panjang. Cuma yang mu'tamad di sisi kita mazhab Asy'ariyah, Nabi dan juga Nabi Musa AS mendengar kalam Allah yang qadim. Mendengar kalam Allah yang qadim. Macam mana dengar kalam Allah yang qadim, mendengar kalam yang tidak berhuruf dan tidak bersuara dan sebagainya? Allah alam. Sebab kita tidak mensyaratkan mendengar itu dengan telinga. Kita dah bincang masa ini sebelum. Wasilah telinga sebagai alat pendengaran merupakan wasilah adi, wasilah adat. Sebab tak semestinya dengan telinga mendengar, dan tak semestinya tanpa telinga tidak mendengar. Maksudnya alat pendengaran ni, kemudian telinga dan sebagainya, tak semestinya dengan wujudnya, dengan sempurnanya pendengaran dan sebagainya, dia mendengar. Tak mesti. Dan tak semestinya tanpa telinga dia tidak mendengar. Tak semestinya. Cuma adat Allah Subhanahu Wa Taala lahirkan atas dunia ini untuk mendengar itu mesti melalui telinga. Kita tak dengar ke hidung, kita tak dengar ke sebab adiah. Macam mana kan kita benda-benda yang dah mati, contohnya benda-benda yang tidak ada roh, contohnya sabit dalam hadis-hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari, dalam Sahih Muslim dan sunan-sunan yang menceritakan beberapa kisah tentang peristiwa sesuatu yang tidak mempunyai mulut bercakap, sesuatu yang tidak mempunyai mata melihat, sesuatu yang tidak mempunyai telinga mendengar, sesuatu yang mati dengar apa yang Nabi kata dan sebagainya. Maksudnya wasilah mendengar melalui telinga itu merupakan wasilah adiah. Tak semestinya. Dan situ timbul khilaf yang panjang, Nabi dengar dengan telinga ataupun bukan dengan telinga dan sebagainya. Dia khilaf panjang. Dia khilaf panjang. Perbincangan yang agak dapik dan agak detail tentang masalah itu. Baby. Sampai masa nanti kita bincang buat tu. Sampai masa nanti ataupun nanti kita sama-sama mengaji kitab yang lebih luas perbincangannya, maka dia akan sentuh bab-bab ni. Cuma bahasa mudahnya bila merujuk kepada kalam Allah yang qadim, merujuk kepada sifat kalam Allah. Merujuk kepada sifat kalam Allah. Bila menyebut bahasanya dia hadis, melihat daripada sudut dia merupakan yang telah diturunkan.
bila dia, dia bila dia telah diturunkan, maksudnya dia ada dahulu dan ada kemudian, bukan terus ketui. Maksudnya daripada ba bismillah sampailah sampai akhir surah An-Nas itu tak diturunkan ketui, dia mesti ada dahulu kemudian, baik daripada sudut susunan, tulisan, sebutan dan sebagainya. Kita tak boleh sebut dalam saat yang satu keseluruhan 30 juzuk Quran, tak boleh. Dia mesti satu huruf, satu huruf, satu huruf, satu huruf, satu huruf. Maka merujuk kepada sudut itu, dia merupakan yang baharu, dia tak qadim. Tapi menyebutkan Al-Quran itu hadis merupakan fitnah bagi masyarakat. Menyebut bahawasanya Quran itu hadis merupakan fitnah bagi masyarakat. Maksudnya bezalah di antara cara ungkapan dengan i'tiqad. I'tiqad kita jelas, yang termaktub dalam sahifah, yang termaktub dalam mushaf, yang termaktub dalam kitab, yang termaktub dalam dada orang-orang kufar dan sebagainya, itu kalam yang hadis. Itu kalam yang hadis, itu Al-Quran yang hadis. Manakala yang dirujuk dengan kalam Allah yang qadim itu ialah dirujuk dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya gitu, mudah. Al-munazzal ala sayyidina Musa ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang diturunkan ke atas baginda sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril, dengan melalui perantaraan Jibril alaihi salam. Al-mutahadda bi aqsari suratin minhu, yang dicabar bi aqsari suratin minhu, dengan sependek-pendek surah, dengan surah yang paling pendek daripadanya Al-Quran. Dia dicabar, Allah Subhanahu wa taala mencabar para ilmuwan pada ketika itu, para penyair pada ketika itu dan sepanjang zamannya, dicabar untuk mencipta satu surah daripada Al-Quran. Walaupun surah yang paling pendek, surah yang paling pendek ada berapa ayat? Berapa ayat? 3. Surah yang paling pendek ada 3 ayat, dan 3 ayat itu masih lagi belum mampu untuk diciptakan. Dia al-mutahaddah, yang dicabar. Al-mu'jiz, yang mencarikan adab, yang mencarikan adab. Al-mabdu, yang dimulakan bi surat Al-Fatihah, dengan surah Al-Fatihah. Al-makhtum, yang ditutup, yang disudahi bi surat An-Nas. Ini semua sifat-sifat bagi Quran lah, masuk dalam ta'rif sebahagiannya. An-nasikh, yang menasakhkan, yang membatalkan di kullil kutubis samawiyah qablahu, bagi semua kitab-kitab samawiyah yang sebelumnya, sebelum daripada Al-Quran. Gitu. Baik, itu takrif Quran lah dalam beberapa kitab yang disebutkan. Ada takrif yang pendek, ada takrif panjang dan yang sebagainya. Siapa ingat takrif yang disebutkan dalam Faisal Star? Siapa ingat? Tak ada, duduk dalam kotak jawapan pun. Baik, itu secara ringkasnya. Ini secara tafsirnya, sorry. Secara tafsirnya ini yang wajib di i'tiqadkan. Taurat kepada Nabi Musa alaihi salam. Zabur kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Injil kepada Nabi Allah Isa alaihi salam, dan Al-Quran kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan Nabi dan Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama dengan syariatnya, menasakhkan, membatalkan syariat-syariat yang terdahulu. Menasakhkan. Maksudnya kalau ada syariat-syariat kita yang sama dengan syariat-syariat yang terdahulu, bukan syariat yang terdahulu. Bukan syariat dulu, syariat kita asasnya lah, dengan perbincangan yang lebih panjang. Maksudnya mungkin ada persamaan di antara syariat kita dengan syariat nabi-nabi yang sebelum dan sebagainya. Dan disebutkan dalam qaid fiqih, disebut syara'un man qablana syara'an lana. Pensyariatan mereka yang sebelum kita merupakan syariat bagi kita. Itu daripada sudut persamaan sahaja. Itu daripada sudut persamaan sahaja, basicnya. Tapi satu lah, dalam bab furu', bukan dalam bab akidah. Dalam akidah sama, tak ada nasakh. Dalam akidah tak ada nasakh yang berlaku. Dalam asal akidah tidak ada sebarang nasakh, tidak ada sebarang pembatalan yang berlaku. Sebab pembatalan dalam bab nasakh akan membawa kepada pembohongan. Membawa kepada pembohongan, dan dia bertentang dengan maqasid, bertentang dengan tujuan pensyariatan agama. Dan takkan dulu Tuhan tiga bawa main syariat kita Tuhan satu, tak. Syariat yang dibawa yang sama, yang disepakati dan yang diiktifakkan, dia tidak akan ternasakh, ialah dalam bab akidah dan dalam bab akhlak.
dengan perbincangan yang lebih panjang dalam bab akhlak juga tak dinasahkan. Kita dulu, kini, selamanya mencuri itu tak baik. Dulu, kini, selamanya membohong itu tak baik. Dulu, kini, selamanya berzina itu tak baik. Dulu, kini, selamanya menipu orang itu tak baik dan sebagainya. Dalam bab akhlak dan bab aqidah dia tidak ada nasakh. Dia tidak dinasahkan. Yang dinasahkan dalam bab furuq fiqhiyah, dalam bab syariat, dalam bab penyembahan yang ataupun peribadatan secara zahir. Maka dia ada sedikit perbezaan dan hukum hakam sedikit banyak ada undang-undang yang berbeza pada setiap agama. Begitu. Dalam tafsir An-Nasafi, Al-Imam An-Nasafi rahimahullahu taala dalam mukadimahnya yang di depan menyebutkan bahawasanya semua kitab-kitab yang sama wiyak semuanya itu isi kandungan itu terdapat ataupun terhimpun dalam empat kitab ni. Dalam maksudnya semua, kalau kita katakan kita ambil kaul yang mengatakan kitab Samawi ini 104 ataupun satu riwayat menyebutkan 114 dalam ibarat tu. Dalam empat kitab yang kita sebutkan itu yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nasafi rahimahullahu taala riwayat. Manakala keempat-empat kitab tersebut isinya secara keseluruhan wujud dalam Al-Quran. Wujud secara ikut wujud dalam Al-Quran. Maksudnya isi setiap kitab, baik Taurat, baik Injil, baik Zabur dan sebagainya dan suhuf-suhuf yang lain secara amnya terdapat dalam Al-Quran. Secara zahir ataupun secara madmun, secara isyari. Walaupun tidak secara zahir. Secara ekstra lah, secara intipatinya. Suruhan yang sama, larangan yang sama, ujian yang sama dan sebagainya. Manakala keseluruhan isi Al-Quran itu terdapat dalam Fatihah, dalam surah Al-Fatihah, dalam 7 ayat surah Fatihah, di mewakili keseluruhan Al-Quran. Keseluruhan makna Fatihah disimpan maknanya dalam dalam bismillah, dalam bismillahirrahmanirrahim. Jadi ekstra bagi mereka yang dibukakan ilmunya oleh Allah Subhanahu wa taala dapat memahami Al-Quran dengan bismillahirrahmanirrahim secara keseluruhan. Manakala isi bismillahirrahmanirrahim itu dapat diambil ataupun disedut ataupun di ekstra dan disimpan dalam bab pada bismillah. Manakala bab pada bismillah itu rahsianya ataupun maklumatnya diletakkan dalam titik bab, nuqtatul bab. Nuqtatul bab bukannya bab, bukan titik hak di bawah lengkung bab, tidak. Nuqtah bab dengan maksud titik yang pertama, macam mana adalah titik yang pertama yang merupakan kan, macam mana nak kata, dia kan bila kita nak tulis apa-apa pun, kita nak tulis setiap huruf mana-mana pun, kita akan letak pen. Tak, letak pen itu titik yang pertama. Sebab khat merupakan himpunan titik tulisan, garisan dan sebagainya, dia merupakan himpunan titik. Jadi nuqtatul ba' yang dimaksudkan bukan titik bawah lengkung pun di tulisan yang pertama. Maksudnya bila kita letak pen atas kertas, kemudian kita angkat, dia akan tiba titik. Dia akan meninggalkan titik itu, nuqtah. Dia panggil nuqtatul wujud. Titik permulaan. Titik kewujudan. Maka ni dihuraikan dengan cukup panjang lebar dan sebagainya oleh ulama tafsir dan juga ulama-ulama sufi. Ulama fiqh, ulama tauhid meletakkan maksud titik ba itu dengan maksud bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Bi kana makana dengan aku, maksudnya bila kana makana telah ada apa yang telah ada. Wa bi dan dengan aku ayu wa bila yakunu ma yakunu. Lagi akan ada perkara yang akan ada.
maksudnya setiap kewujudan dan semuanya itu bermula daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang sangat banyak. Cuma yang disebutkan dalam tafsir lafaz itu gitu. Ma'ani itu katanya hafizahullah, katanya rahimahullahu taala, ala khairil mala, kata syarih syekhuna rahimahullahu taala, al munazzal ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quran itu yang diturunkan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqillah taala, sebaik-baik ciptaan Allah subhanahu wa taala. Nazal Quran syari'atan lil Islam, menurunlah ia Allah akan Al-Quran itu syari'atan lil Islam, sebagai syariat, sebagai undang-undang bagi Islam. Wa huwa akhirul kutubil munazzalah, Al-Quran merupakan kitab yang terakhir yang diturunkan, minallahi ta'ala li khalqihi, daripada Allah subhanahu wa ta'ala li khalqihi, bagi makhluknya. Maka bila dia kitab yang terakhir, Allah subhanahu wa ta'ala jamin dalam Al-Quran itu sendiri untuk menjaga dan memeliharanya. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Gitu. Baik. Ulama membahaskan tentang ini, bukan masuk dalam perbincangan akidah dan sebagainya lah, cuma ulama membahaskan yang selesai penurunannya merupakan kutub ataupun wahyu munazzalah. Al-wahyu al-munazzal, wahyu yang diturunkan. Maksudnya tak ada lagi dah penurunan wahyu yang dibawa oleh malaikat Jibril kepada nabi-nabi dan rasul-rasulnya selepas daripada kewafatan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi kefahaman wahyu masih lagi. Kefahaman wahyu masih lagi diberikan secara ilham oleh Allah Subhanahu wa taala bagi hamba-hambanya yang terpilih. Sebab itu daripada Al-Quran sendiri kita menemukan ilmu-ilmu fiqh, ilmu-ilmu lughah, termasuk ilmu-ilmu hendasah, ilmu-ilmu kejuruteraan, ilmu-ilmu pertukangan, ilmu-ilmu dan sebagainya. Maksudnya kefahaman itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang dikehendaki, apa yang tidak dibukakan kepada orang lain. Imam Syadzili rahimahullah taala menyebutkan, aku baca Al-Quran dalam satu pertemuan, satu makalahnya, aku baca Al-Quran 3 atau 4 kali dan setiap kalinya aku dapat ilmu yang berbeza. Maksudnya kefahaman pembukaan ilmu yang diambil daripada Al-Quran itu sangat besar dan masih lagi berterusan. Kita tengok perkembangan huraian dan juga syarahan tafsiran yang diberikan oleh mufassir-mufassir yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kefahaman. Antaranya guru kita Syekh Muhammad Abdul Ba'ith Kittani, cara dia ulah kefahaman, cara dia ambil kefahaman daripada Al-Quran. Antaranya guru kita yang mulia Syekh Dr. Yusri Jabar Al-Hasani, antaranya Fadilatul Syekh Dr. Ali Jumaah hafizahumullah taala, dan selainnya. Melihat bagaimana penafsiran-penafsiran itu dekat dan juga tidak bercanggah. Penafsiran-penafsiran yang sebelumnya tidak wujud secara nas, secara soleh di dalam kitab-kitab tafsir, tapi selari dan sebagainya. Maksudnya tafsiran-tafsiran itu masih lagi dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang memahami. Dalam setiap bidang ilmu ada i'jaznya. Al-Quran sudut i'jaznya daripada yang pertamanya bersudut balaghahlah, daripada susunannya,
daripada pemilihan kalimahnya, daripada penentuan i'rab dan sebagainya. Setiap satu merupakan i'jaz, setiap satu merupakan satu mukjizat. Dan juga dalam bab-bab yang lain, bukan sekadar i'jaz balaghi. Kita sekarang kita ada i'jaz ilmi dan apa nama mukjizat saintifik dan sebagainya. Kedepan ni kalau ada lagi ilmu-ilmu lain yang membongkar tentang mukjizat Quran, mungkin ada daripada sudut-sudut ilmu lain. Kita ada i'jaz tibbi, i'jaz hadasah, i'jaz ilmi, i'jaz sebagainya. Wal mala ashraful nas. Itu tafsir bagi makna mala. Mala asalnya ada hamzah belakang lah, mala. Dia dengan hamzah belakang. Tapi dengan sebab darurat syariah, maka dihazafkan hamzah. Dan dia memang sah dalam bentuk bacaan pun. Bacaan boleh baca dengan mala, boleh baca dengan mala. Cuma daripada sudut syair ni tak boleh lah, sebab dia nak jaga syair. Sama macam ambiya dengan ambiya, sama ya, tak ada masalah. Ashraful nas, manusia yang paling mulia. Kita sebut dalam bahasa kita bangsawan lah, pembesar-pembesar, bangsawan, keluarga-keluarga diraja tu malak belakang. Malak belakang. Cuma sini yang dimasukkan kalau tengok dalam syarah-syarah kita ni yang disyarah oleh Syekh Nawawi Benten, yang disyarah oleh Syekh Sayyid Muhammad Maliki dan sebagainya, menyebutkan bahawa malak di sini yang dimasukkan dengan malak di sini ialah ambiya. Ialah ambiya. Sebab ambiya merupakan asyraful qaum, yang paling mulia di kalangan kaumnya. Tak apa. Wa suhuful khalili, dan suhuf khalil al-munazzalah ala sayyidina Ibrahim alaihi salam, yang diturunkan atas sayyidina Ibrahim alaihi salam. Yang diturunkan atas sayyidina Ibrahim alaihi salam. Itu itu laqab ataupun gelaran bagi Nabi Allah Ibrahim AS. Wa ma'na al-khalil, dan maksud khalil itu man takhallala hubbuhu a'dha'i. Makna khalil itu ialah man mereka takhallala hubbuhu, yang mesralah oleh kecintaannya, yang meresapilah oleh kecintaannya, a'dha'i, akan segala anggota. Maksudnya kecintaan itu berjelera dan meresapi pada seluruh segenap tubuh. Itu maksud khalil. Salah satu maknanya yang asah lah, salah satu makna dari khalil ialah mereka yang dicintai selepas daripada diuji. Maka maksudnya khalil, dan kita mencintai seseorang selepas daripada kita test dia. Maka kekasih itu membawa nama khalil. Dan ini mufaqah dengan Sayyidina Ibrahim AS. Sayyidina Ibrahim AS antara Nabi yang diuji dalam segala aspek. Semua benda diuji. Dia diuji dengan penolakan ahli keluarganya, macam yang disebutkan dialognya dengan Hazar. Dia ditolak oleh kaumnya, dibakar oleh kaumnya. Dia diuji dengan mengorbankan anaknya. Dia diuji dengan berpisah dengan anaknya. Diuji dengan mengorbankan anaknya. Hatta diuji untuk memotong sejusuk dah beberapa juzuk daripada badannya. Sayyidina Ibrahim Al-Khalil AS merupakan orang yang pertama yang berkhitan. Dia merupakan orang yang pertama yang berkhitan, yang disyariatkan untuk berkhitan, untuk masa jawi lah pasal kita. Untuk masa jawi, untuk khitan. Itu antara benda pengorbanan terbesar lah. Dia diuji dengan segala-galanya. Dia diuji dengan meninggalkan tempatnya, dipulau oleh ahli keluarganya, dibakar oleh kaumnya, diuji dengan dipisahkan daripada anaknya yang kecil yang baru lahir. Diuji dengan mengorbankan anaknya yang telah besar, yang telah dewasa. Diuji dengan memotong juzuk badannya, iaitu hujung anggota tubuh yang perlu dikhitannya. Maka ujian semuanya itu sesuai dengan nama khalil. Sebab khalil mereka yang dicintai selepas daripada diuji, mereka yang melepasi ujian kekasihnya, maka dia khalil. Manakala al-habib merupakan yang dicintai tanpa syarat. Habib merupakan dia yang dicintai tanpa diuji. Perbandingannya kita ada ketikanya kita suka dekat seseorang, bukan dengan maksud cinta dan sebagainya, maksud kita suka dekat orang tanpa sebab. Mungkin pasal karakter, mungkin pasal pada sebagainya.
kita jatuh suka dengan sebab, contohnya dengan sebab kita tengok muka dia, ataupun adalah sebab-sebab yang kita suka kat seseorang. Bukan pasal dia baik dengan kita ke apa, tak. Semata-mata tengok dia kita suka. Ada orang yang jenis macam tu. Contohnya kita tengok, kita jumpa para ulama dan sebagainya, jatuh cinta dengan semata-mata tengok wajah. Tengok wajah, jatuh cinta dengan semata-mata mendengar satu patah kalimah yang keluar daripada mulut dia. Jatuh cinta dengan semata-mata tengok akhlak dia, tengok adab dia, tengok cara muamalah dan sebagainya. Tak ada pasal apa, tiba-tiba maka disebut sebagai habib. Maka kecintaan yang sebegitu disebut sebagai hub. Habib. Itu sikit perbezaan di antara Khalil dengan Habib lah. Itu di bersudut bahasa lah, di bersudut bahasa. Dan sebagian ulama lughah mengatakan pangkat Khalil itu lebih tinggi daripada Habib asalnya. Cuma dalam bab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khalil al-Habib itu lebih tinggi daripada Khalil. Itu kata sebahagian ulama lughah. Tapi wa adaduha, dan bilangan suhuf tu 30 sahifah, 30 suhuf, 30 sahifah yang diturunkan kepada Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Wal kalimi, seperti kalim Musa alaihi salam, misalkan al kalim yang berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang disebutkan wa kallamallahu Musa taklima. Allah Subhanahu wa taala telah berbicara dengan Musa, wa kallamallahu Musa taklima, akan sebagai berbual-bual, akan sebagai berbicara. Salah satu kefahaman mudah daripada nahwu, taukid bila menggunakan kalimah yang asal kan, daripada kallama kemudian ditaukidkan dengan masdar taklima, wa kallamallahu Musa taklima, maka dia merujuk kepada fi'il yang hakiki. Dan sebahagian menyebutkan, sebahagian fiqah bukan ahli sunnah wal jamaah menyebutkan bahawasanya tak, Nabi Musa berbicara dengan pokok yang ada atas tursina, ataupun berbicara dengan dan sebagainya. Tapi ditolak salah satunya dengan dalil ayat Quran ini juga lah. Dalilkan dengan susunan ataupun tarkib ayat, iaitu menggunakan masdar taukid hakiki. Taukid menggunakan masdar daripada fi'al. Wa kallama fi'al madhi dia, masdar bagi kallama taklim, kallama yukallimu taklim. Jadi bila Allah SWT sebut wa kallamallahu Musa taklima, maka meletakkan kalimah taklima di akhir jumlah itu satu hujah menunjukkan bahawasanya Nabi Musa memang berbicara dengan Allah SWT. Dia bandingannya macam ni, bila kita sebut baginda sultan itu membina kota tersebut, tak ada siapa pun dalam kepala kita. Dan kalau banal amirul madinah, sultan membina kota, tak ada siapa pun dalam kepala yang akan mengkhayalkan sultan tu yang bancuh simen, sultan tu yang ikat batu, sultan tu yang ukur tali bagi sama, sultan tu yang ambil batu, yang pecahkan batu, yang tak ada. Tapi kalau dalam bahasa Arab disebut banal amiru al-madinah, binaan, diletakkan masdar taukid ke itu, masdar taukid dalam bentuk masdar yang diambil daripada kalimah fi'al banal amirul madinah binaan, maka kalimah binaan itu taukid yang merujuk kepada makna memang raja itu sendiri yang bina, bukan pekerjanya, bukan pekerjanya yang buat, dia duduk tengok saja. Dah itu beza di antara itu faedah penambahan masdar taukid hakiki. Maka wa kallamallahu Musa, kalau dengan tiga patah itu saja, maka ada kemungkinan yang berbual dengan Nabi Musa itu merupakan pokok yang diwakilkan oleh Allah, yang menjadi tempat tajalli sifat kalam Allah mungkin. Tapi bila Allah Subhanahu wa ta'ala wa kallamallahu Musa taklima, tak ada lah syubhah itu hilang. Yang berbicara dengan Nabi Musa itu ialah Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri. Maka baginda diberikan gelaran al-kalim, orang yang berbicara dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab basicnya nak berbicara dengan Allah seperti mana yang disebutkan dalam Quran, ada beberapa cara lah, diwahyukan dengan malaikat Jibril, ataupun dalam tidur, ataupun sebalik tabir, bukan secara berhadapan. Maka Nabi Musa AS diberikan satu keistimewaan untuk berbicara dengan Allah secara berhadapan, secara bukan dengan perantaraan maksudnya. Dan bila Nabi Musa AS
mendapat kemuliaan tersebut, maka kemuliaan tersebut juga diperolehi bagi oleh baginda Rasulullah SAW. Sebab tidak ada mukjizat yang berlaku di tangan nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain, melainkan semua itu berlaku pada tangan Nabi kita Muhammad SAW. Maka pembuktian ataupun kehujahan, bila kita berjaya membuktikan ataupun menghujahkan bahawasanya Nabi Musa memang berbual dengan Allah Subhanahu Wa Taala sungguh, maka secara tak langsung dia hujah yang menunjukkan bahawasanya Nabi Muhammad SAW juga berbual dengan Allah pada malam Isra Mi'raj sungguh. Sebab dalam hadis menyebutkan tidak ada satu pun mukjizat yang berlaku di atas tangan para nabi dan rasul yang sebelumku melainkan Allah Taala memberikannya kepadaku. Salah satu bentuk hujah lah. Kita akan bincangkan dalam masalah Isra Mi'raj belakang nanti, insyaAllah kalau ingat. Faqad anzalallahu ta'ala alaihi asyratu alwah, sungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan ke atasnya, ke atas Nabi Musa alaihi salam, tu asyratu alwah, asyratu alwah, 10 lauh, 10 kepingan, ghair Taurah, selain daripada Taurah. Suhuf Nabi Musa dan suhuf Nabi Ibrahim disebutkan dalam Al-Quran berbanding dengan suhuf-suhuf Nabi yang lain. Cuma tak disebutkan bilangan lah kan. Kita ada surah apa yang kita baca Sabihis tu kan, yang lah kali macam mana sebelum daripada suhuf Ibrahim wa Musa. Ya tu. Wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi suhufil ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Maka sebutan Imam Ahmad Al-Marzuqi rahimahullahu taala menyebutkan nama Nabi Musa dan Nabi Ibrahim alaihi salam sebab dua nama ini disebut oleh Allah dalam Al-Quran sebagai orang yang menerima suhuf, dan suhuf Nabi Musa diterima sebelum daripada Taurat. Antaranya lagi yang disebutkan dalam surah An-Najmi. Apa nama Allah Subhanahu wa taala sebut? Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Dalam surah An-Najm ayat pendek-pendek tapi tak ingat. Apakah tidak diberitahu apa yang berada di dalam suhuf Musa wa Ibrahim alladhi waffa, dan juga suhuf Ibrahim yang sangat setia. Ada ayat tu alla taziru wa ziratu wizra ukhra wa anna laysa lil insani illa ma sa'a, sampai akhir tu wa anna rabbika wa anna li rabbika muntaha. Ada ayat tu wa anna ila rabbikal muntaha, ayat tu dalam surah An-Najmi. Dia juga menghimpunkan suhuf. Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan bahawa suhuf diturunkan oleh Nabi kepada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Musa. Maka sebutan penurunan suhuf ke atas Nabi Ibrahim dan Nabi Musa ini merupakan sesuatu yang diyakini sebab sabit dengan nas Quran. Adapun suhuf yang diturunkan kepada nabi-nabi yang lain tidak. Dia berdasarkan kepada riwayat-riwayat hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak kuat, yang ahad, yang ketunggalan lagi dan tidak kuat. Fiha terdapat dalamnya kalamul hakam alladhi la radda li kalimah li hukmihi. La radda li kalimah tu maksud hakam. Hakam itu yang la radda li hukmihi, yang tidak ada yang maksudnya Tuhan yang lah. Tuhan yang la radda, yang tidak ada penghalang li hukmi, bagi hukumnya, wa qada'ihi dan keputusannya. Itu maksud hakam yang bijaksana ataupun yang kemas. Al-alim, apa dia alim? Al-basir bi ahwali khalqihi, yang maha melihat akan segala hal-hal ciptaannya. Faidatun. Guru kita Syekh Hisham Kamil hafizahullah ta'ala menyebutkan satu faedah. Zukirah disebutkan, maksudnya diriwayatkan dalam beberapa hadis dan beberapa asar, anna 60 suhifatan nazalat ala Syith bin Adam, bahawasanya 60 suhifah telah diturunkan kepada Nabi Syith bin Adam. Nabi Syith ialah Nabi yang merupakan anak kandung bagi Nabi Adam. Satu-satunya anak yang dilahirkan oleh Sayyidatina Hawa secara tunggal. Dan semua anak-anak Nabi Adam dilahirkan secara berpasangan, kembar, melainkan Nabi Syith alaihissalam.
wa asyratu nazalat ala Idris alaihi salam, dan 10 lagi diturunkan atas Sayyidina Idris alaihi salam. Maka kalau ikut ni 10 Nabi Idris alaihi salam, 60 Nabi Syith alaihi salam, 70 10 atas Nabi Musa, 80 Salasun, 30 kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, 70 80 120 satu riwayat, 120 4 yang kitab yang diturunkan kitab Samawi, maka 124 salah satu riwayat yang ada. Riwayat yang lain menyebutkan 114, riwayat yang lain menyebutkan 104. Habis, tak apa. Wa kullu ma ata bihi ar-rasulu fa haqquhu at-taslim wal qabul. Dan tiap-tiap ma ata bihi ar-rasul, tiap-tiap perkara yang ata bihi membawa datang dengannya ma itu ar-rasul, oleh rasul, fa haqquhu, maka bermula haknya at-taslim wal qabul, ialah menerima wal qabul, taslim menyerah, menyerah diri, wal qabul dan menerima. Ala kulli mukallafin an yu'mina wa yusallima li syar'illah ta'ala alladhi ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa yuqirru bi sihhatihi wa yaqbalu bihi. Wajib atas setiap mukallaf yang bahawa beriman dan menerima syariat-syariat Allah Ta'ala yang datang, yang dibawa datang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yuqirru dan mengakui bi sihhatihi, dengan kebenarannya, wa yaqbalu bihi dan menerimanya. Fa kullu ma jaa bihi min qawlin aw fi'lin aw taqririn haqqun nadinu bihi. Maka tiap-tiap yang datang ia nabi bihi dengannya, dengan ma, apa dia ma, bayan bagi ma, min qawlin, daripada qaul, wa fi'lin, daripada fi'al, perbuatan, aw taqririn, ataupun daripada pengakuan rasul, keizinan rasul, haqqun. Maka fa kullu ma jaa bihi tu haqqun, maka dia merupakan kebenaran. Nadinu bihi, yang kita beriman dengannya, yang kita jadikan agama dengannya, yang kita ikuti dia, itulah maksudnya. Wa na'malu bihi, dan kita beramal dengannya. Fa na'tamiru bil awamir, maka kita disuruh, diperintahkan dengan segala perintah-perintah. Wa nantahi, dan kita berhenti, anil nahi, daripada larangan-larangannya. Ini basic lah. Dan kullu ma jaa minan nabi sallallahu alaihi wasallam haqqun yutabba, setiap yang datang daripada nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan hak, merupakan kebenaran, wajib diadakan, dia tidak salah satu pun yang dusta, dan yutabba, dan wajib diikut, wajib dilaksana, dan wajib dipatuhi. Dengan beberapa huraian yang panjanglah bab ni, dia juga merujuk kepada maksud yang kedua, iaitu merupakan syariat Allah Subhanahu wa taala yang datang melalui rasul, bukan sekadar al-Quran, bukan sekadar Al-Quran. Ini masalah kita sekarang, antara yang sedang berkembang dan sedang merebak dalam masyarakat kita Malaysia khasnya, ataupun masyarakat Islam amnya, golongan-golongan yang menolak kehujahan hadis, menolak kehujahan perbuatan Nabi, menolak kehujahan hidup Nabi sebagai salah satu sumber syariat bagi Islam, dengan alasan yang mudah-mudah, dengan alasan Allah Subhanahu wa taala dah menyempurnakan agamanya dengan Quran, berdalilkan dengan al-yawma akmaltu lakum dinakum dan sebagainya, maksudnya undang-undang dan sebagainya. Dan kita ada orang yang dah meninggal baru-baru ni, yang terkena berjuang dengan fahaman yang sebegitu. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dia. Dia sangat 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 pesat berkembang. Kita kalau kita masuk dalam dunia ni, maka kita boleh tengok dan kita boleh merasa sendiri ketakutannya, macam mana penafsiran Al-Quran oleh mereka yang langsung tak layak, yang langsung tak ada basic bahasa Arab, yang cuma bersandarkan kepada terjemahan Inggeris dan sebagainya. Ini sangat-sangat menakutkan. Jadi kita kalau kita tak menyedari realiti ni, kalau kita masih lagi duduk berasa selesa, duduk berasa aman dengan zon kita, ialah kita berkawan dengan sama-sama orang yang mengaji macam kita, kita berkawan dengan orang-orang yang sama-sama manhaj macam kita, kita orang yang sama fikrah dengan kita, kita tak ada langsung maklumat tentang ancaman
terhadap agama kita daripada luar dan daripada dalam, maka kita sangat bahaya. Kita sangat bahaya. Benda ni tengah-tengah berkembang. Antara istilah yang digunakan sebagai Quranis. Quranis, Quranis maksudnya orang yang cuma mengambil Al-Quran sebagai sumber hukum dalam agama Islam Muslim, tapi menolak kehujahan Rasul Hadis sebagai sumber hukum yang kedua. Dan ini pendapat sebahagian ulama yang mengkafirkan dan tidak mengkafirkan, itu sebab itu bukan perbincangan kita. Cumanya kita kena sedar benda ni. Dia bukan benda khayalan dah. Dia real. Ancaman-ancaman ni real. Tak percaya, buka Facebook. Cari Al-Quran Society dan sebagainya yang dia ada orang-orang yang secara terbuka yang menolak hadis, ada orang yang secara sembunyi tapi jelas daripada yang kita faham daripada segala perkataan tulisan dan dia punya pendapatnya yang juga menolak hadis dan sebagainya. Benda ni real. Dia ancaman ni bukan ancaman yang lawak-lawak. Kalau kita tak ambil kesedaran dalam hati, kita masih lagi duk cerita, kita masih lagi duk kira tak habis-habis lagi pasal bab sembahyang, pasal bab khilafiyah dan sama-sama kita. Dia tak pergi ke mana. Kita ada banyak lagi ancaman lain selain daripada bergaduh dengan Wahabi, contohlah. Selain daripada bergaduh dengan Syiah, selain bergaduh dengan liberal dan sebagainya, kita ada lagi beberapa firqah-firqah lain yang makin jelas pendirian mereka sejak akhir-akhir ni. Maksudnya kita tak boleh buat main-main lah, maksudnya mengaji sungguh, bagi dakik sungguh, bagi faham sungguh, bagi kemah sungguh. Mereka yang bercita-cita untuk jadi mutakallim, silakan. Mutakallim sangat besar dia punya manfaat di akhir zaman. Mereka yang mahir tentang perbezaan di antara firqah-firqah, pemikiran-pemikiran, teologi-teologi, tayarat, aliran-aliran pemikiran dan sebagainya, ini sangat-sangat diperlukan di akhir zaman. Hak mengajak bab tahrah banyaklah. Hak mengajak bab fiqhul hadis pun banyaklah ni. Walaupun yang ada yang tak berkelayakan dan yang tak ada. Mutakallim, mereka yang mampu untuk berbicara tentang ibu masalah. Dia bukan bincang tentang simptom penyakit, dia bincang masalah asal penyakit. Pasal pun benda dia jadi dan sebagainya. Kita boleh tengok daripada sudut kita, bahasa kita ni kita pakai contoh, kita pakai pemikir Islam. Itu bahasa kita pakai dalam bahasa kita lah. Pemikir Islam dah. Kita pakai istilah yang tepatnya mutakallim lah, mutakallim. Kita ada sekarang contohnya Syekh Saifuddin. Kita ada Syekh Abdullah bin Bayyah. Kita ada ramai lagi. Di Malaysia kita ada Syekh Naqib Al-Attas dan beberapa orang lagi. Syekh Hadi Jumaah. Ramai lagi lah, ramai. Kita sebutkan sejumlah kecil saja, tapi di Malaysia kita sangat-sangat kuat. Di Malaysia kita sangat-sangat kuat. Kita terbelit dengan putaran isu tahunan, masuk bulan Muharram isu ni, masuk bulan Safar isu ni, masuk bulan Rabiul Awal isu ni, masuk bulan Haji isu ni, masuk bulan Ramadan isu ni, masuk bulan Syawal isu ni. Kita dah mengingat tu. Kena ambil lebih. Pengajian akidah bukan setakat bagi sifat 20, bukan. Banyak lagi. Kita ada 3 bab. Nubuah, Ilahiyah nubuah dan juga sam'iyah. Itu baru basic. Pergi lagi falsafah. Yang mana yang diterima dalam Islam, yang mana tidak diterima dalam Islam. Pergi lagi aliran pemikiran. Pergi lagi perbandingan di antara falsafah Islam dengan falsafah yang bukan Islam. Pergi lagi. Untuk jadi mutakallim. Tapi kena kemas semua. Jadi mutakallim dia tak boleh tumpu yang tu saja, tak. Seorang mutakallim dia dah alim semua ilmu lain. Dia dah mesti lughawi. Dia dah mesti usuli. Dia dah mesti faqih. Dia mesti usuli. Dia mesti orang yang ada maklumat yang luah dalam tafsir. Dia mesti orang yang ada ilmu yang luah dalam hadis dan sebagainya. Mutakallim dan usuli antara pangkat tertinggi dalam kita panggil dalam pangkat-pangkat ilmuan Islam. Macam yang masyayikh kita duk sebut selalu-selalunya, usul fiqh merupakan ilmu yang terakhir yang akan dikuasai. Cuma bila dikuasai ilmu-ilmu yang lain.
Syekh Amrul selalu sebut benda ni, usuli ataupun mutakallim dia mesti lebih lughawi daripada ahli lughah. Dia mesti lebih pakar lughah daripada ahli lughah. Sebab dia nak istinbat hukum dan nak istinbat isu daripada lughah. Berbeza sudut pandangannya daripada lughah, tapi masih lagi ada hubung kait. Maksudnya dia kena dua kali lebih depan daripada lughawi, daripada ahli lughah. Usuli dia mesti lebih faqih daripada fuqaha. Usuli dia mesti lebih muhaddis daripada muhaddis. Usuli dia mesti lebih mufassir daripada mufassir dan sebagainya. Dia antara ilmu yang paling tinggi yang cuma akan masak bila mana kita masak ilmu lain. Kalau ilmu lain kita tak matang, ilmu lain kita tak ranu, ilmu lain kita tak masak elok untuk mentah, maka untuk jadi usuli dan untuk jadi mutakallim dia agak sukar. Dia agak sukar. Yang gitu. Jadi dia bukan ni lah. Perbincangan tentang Nabi Muhammad SAW sebagai sumber hukum Islam ni, kalau kita dah siap beberapa ke makalah banyak. Syekh Al-Fasari ada, ramai lah, Imam Baihaqi ada, kitab-kitab yang mengisbatkan hadis sebagai masadir, sebagai satu masdar daripada masadir hukum. Kena tamam baru, kena orang panggil baru. Kena bagi laik, kena bagi dakik betul dalam bab-bab ni. Kita kalau kita mengajak masjid saja dan sebagai wajib surah dan sebagainya, maka soalan yang kita akan jumpa tadi lah, ustaz kalau buat lagu ni batal lah, ustaz apa hukumnya saya buat benda ni, ustaz apa yang perlu dibuat sekiranya anak baru lahir, itu soalan standard biasa, soalan yang kita akan jumpa dalam masjid dan sebagainya. Tapi kalau kita turun dalam lapangan dakwah, turun dalam street fighter lah, street dakwah dan sebagainya, street fighter lah, apa-apa street dakwah dan sebagainya, kita akan jumpa dengan kawan-kawan kita, supaya kita yang tak pernah semayang, yang tak hampir Fatihah mungkin dan sebagainya, itu tak kira yang cerdik-cerdik pandai, yang berfikir menggunakan buku-buku yang dibaca sendiri, yang disadur daripada orientalis dan sebagainya. Maka kita ada beberapa mauduk, kita ada beberapa madu'u bila kita seorang pendakwah. Madu'u yang di dalam masjid maksudnya orang yang telah datang, orang yang telah bersedia untuk menerima agama dan sebagainya. Cara tu maksudnya tak boleh tinggal lah pengajian bak, pengajaran bak taharah tak boleh tinggal, bak semayang tak boleh tinggal. Ada setengah orang tinggal risalah, dia cerita apa bak semayang-semayang ni, orang cerita pendek bulan kita tak semayang lagi dah, salah. Dia basic asas, dia hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kuat yang tu lemah habis lain. Dia asas, dia kenal. Satu. Kemudian yang jahil tentang agama, ni kawan-kawan kita yang mungkin kawan-kawan sekolah kita ataupun kawan-kawan setaman minta sekampung kita yang tak ada, tidak diberi kesempatan untuk belajar agama, yang semayang yang dok langsung, semayang raya pun kita kat gambar, semayang dok pun kat masjid. Contoh ada. Dan mereka yang langsung tak pernah semayang daripada kecil sampai ke besar, yang tak pernah pegang Quran daripada kecil, yang tak kenal huruf Jawi, huruf Arab. Satu-satu golongan. Satu golongan ini golongan yang cerdik pandai, yang membaca, yang berfikir, yang menggunakan logik akal dan lain. Ini paling banyak. Dan sebab itu dalam Quran Allah Subhanahu wa jadilhum billati hi ahsan. Dan dia ada tiga. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Dia merujuk kepada tiga golongan. Golongan yang bersedia macam yang disebutkan dalam Imam Al-Ghazali dalam Mursyidul Amin. Pembahagian kepada tiga bentuk seruan tersebut merupakan merujuk kepada tiga golongan, iaitu golongan yang bersedia menerima ilmu, golongan yang jahil apa-apa, yang akan tertarik bila kita tunjukkan keindahan. Sebab itu mau'izah hasanah. Orang yang jahil, yang kosong, yang tak ada apa, maka dia mudah untuk diisi. So, umpama bekas yang kosong, maka kita buat air dia lagi mudah. Yang masalahnya bila mana seseorang tu dah dipenuhi dengan sesuatu, dia perlu menuang dulu yang berada di dalamnya untuk diisikan yang baru. Dan yang lebih teruk, yang perlu dicuci sebelum diisi. Maka itu perlu pada wajah dia membela diri ahsan. Itu nak lepas tanggungjawab ni kat siapa? Tak ada kat kita. Kat kita jadi tak. Dan sebagian orang dia melihat kerangka ilmu dalam kerangka yang sangat kecil. Kan? Bincang bab ibadah saja ataupun bincang bab muamalah saja, bincang bab munakahah saja dan sebagainya dan sikit-sikit. Tapi itu fardu ain.
ada lagi tanggungjawab-tanggungjawab fardu kifayah yang tidak ditanggung oleh siapa-siapa. Yang tidak ditanggung oleh siapa-siapa. Benda tu kena ambil. Kalau kita tak ambil sampai generasi kita tak tahu apa yang ambil. Generasi yang depan kita tak ada kibrah tu. Dia kena ambil. Jadi jangan dengan khatam satu kita, dua kita puasa-puasa tak apa dah. Kemah dah ada lagi. Besar lagi. Kita punya mad'u dunia dakwah kita besar lagi. Ilmu yang disimpan ataupun yang ditinggalkan untuk kita fahami dan untuk kita kaji itu banyak lagi dan sebagainya. Hari-hari kena fikir, hari-hari kena cari gali maklumat baru, hari-hari kena hadam maklumat apa yang ditinggalkan, ilmu apa yang ditinggalkan oleh ulama-ulama terdahulu dan sebagainya. Pakai-pakai lah, kena sama-sama. Tak boleh buat benda ni sorang-sorang. Tak boleh. Kena buat ramai-ramai. Kena tolong sorang sikit. Kita dah bukan berada pada zaman satu orang alim tu dia mahir 20 buat 20 ilmu dah. Tak ada lah buat tu. Satu orang alim tu dia alim 23-28 buat ilmu. Satu orang alim tu dia alim 23-40 bidang ilmu dah. Tak ada lah buat tu. Kena tolong sorang sikit. Kena saling membantu sorang sikit. Nak arak sama, tak ada arak sama. Kita sendiri lah. Baik, selesai. Katanya rahimahullahu ta'ala sikit. Imanuna biyaumin akhirin wajab wa kullu ma kana bihi minal ajab. Imanuna bermula iman kita mubtada biyaumin akhir. Iman dengan akhir-akhir itu wajab, khabar. Ialah wajib dia. Wa kullu ma kana bihi minal ajab atau pada yaumin. Maksudnya imanuna bi kulli ma kana bihi minal ajabi wajib juga sebenarnya. Dan beriman kita dengan tiap-tiap masuk pada yaumin tu masuk buah kan dia sebab tu dia baca dengan kulli. Buah tu buah yang diambil pada maktuf alaih lah. Imanuna bi kulli ma kana bihi. Dan iman kita, kepercayaan kita, keyakinan kita dengan tiap-tiap ma, tiap-tiap perkara kana bihi. Yang sabitlah ia, yang adalah ia, kerana dengan masuk uji dah. Yang adalah ia, kerana tersebut bihi. Padanya, pada yaumil akhir tu, perkara-perkara, maksudnya peristiwa-peristiwa yang berlaku pada hari kiamat tu, apa dia mah bayan daripada mah, minal ajab, daripada segala keajaiban, daripada segala yang menghairankan. Jadi dia kita pakai khabar yang sama lah, wajab. Wajib ia beriman dengan hari akhirat dan beriman dengan perkara-perkara yang berlaku pada hari akhirat itu merupakan satu kewajipan, merupakan satu benda yang wajib diimani. Kata syarih hafizahullahu ta'ala, imanuna al-iman lughatan tasdiq. Iman yang bersudut Allah, tasdiq, membenarkan, mengakui. Wa istilahan, bersudut istilahnya, al-tasdiqul qalbi bi kulli ma ja'a bihim Nabi SAW mimma ulima minad dini bid-darurah. Di bersudu istilahnya ialah tasdiq qalbi, tasdiqul qalbi, membenarkan hati, membenarkan yang bangsa hati. Maksudnya hati membenarkan. Tasdiqul qalbi dengan maksud iz'an, kalau kita bincang lebih jauh. Bukan sekadar membenarkan, mengakui dan mengiktiraf. Sebab ada yang membenarkan tapi tidak mengiktiraf. Contohnya macam musyrikin Mekah zaman Nabi. Kebanyakan mereka beriman, bukan beriman, kebanyakan mereka membenarkan tasdiq. Mereka mengetahui dan mengakui, mereka mempercayai, mereka mempercayai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang orang yang tak menipu. Berdasarkan kepada keyakinan mereka bahawa Nabi tak menipu, maka mereka percaya Nabi itu Nabi. Sebab mereka tahu Nabi orang yang tak menipu. Tapi tidak membenarkan. Dia tidak mengiktiraf. Tidak menerima. Ini kalau nak tengok dalam bab ni, tengok dalam antara syarahan-syarahan yang sedap dalam isu ni, tengok dalam Jawharat Tauhid. Imam Ibrahim Laqani meletakkan satu tajuk khusus membincangkan tentang bab ni. Wa fusira al-imanu bi tasdiqi wa nutqu fihi khulfan bi tahqiqi. Wa qila syartun kal amal wa qila bal syartun wa islam syarahan bil amal. Misal zalika al-hajj wa salatu kal zakatu fadri wa zakatu dan sebagainya. Dia ada mauduk khusus awal-awal Jawharat Tauhid itu dibincangkan dengan syarah-syarah ya. Mungkin dia bincangkan tentang ta'rifan iman, lughatan dan silahan dengan jelas kan itu.
Wa arkanul iman al-imanu billah ta'ala wa al-imanu bil malaikah al-imanu bil kutubis samawiyah al-imanu bil rusuli wal anbiya al-imanu bil yaumil akhir al-imanu bil qada wal qadari ma'lum lana. Ini diambil daripada hadis-hadis Nabi lah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi yaumil akhir wajib al-yaumil akhir huwa akhiru yaumin min ayyamid dunya. Hari akhir itu, hari akhir itu kita sebut hari akhirat lah, merupakan hari yang terakhir daripada hari-hari dunia. Wa yakunu yaumul jumu'ah, dan adalah ia hari akhir itu yaumul jumu'ah. Ini disebutkan dalam hadis, diambil dalam hadis Nabi. Wa huwa laysa min ayyamid dunya, dia bukan hari dunia, dia bukan hari dunia. Maksudnya dia bukan hari yang dikira dengan perjalanan matahari yang ada, bukan. Dia tak ada benda tu. Wal imanu bihi wajibun, dan bermula beriman dengannya itu wajib. Wa awwalu manazilil akhirah al-maut wal qabr wa ma fihi min adzabin wa na'imin wa su'alil malaikaini lil mayyit. Dan permulaan manazil, manazil ni persinggahan. Kita ni bus stop lah kalau kita ni, station-station singgah. Dan persinggahan yang pertama bagi akhirat itu ialah maut, kematian. Sebab itu dalam hadis sebut kematian itu merupakan kiamat kecil bagi hamba. Sebab daripada mati itulah bermulanya dia masuk dalam alam barzakh, maka dia merupakan jejak pertamanya masuk ke dalam alam akhirat. Kematian daripada kefahaman kita ahli sunnah wal jamaah, dia sekadar intiqal minad dar ila dar, sekadar berpindah daripada satu negeri ke negeri yang lain. Kita berpindah daripada negeri dunia dengan hukum hakam dan juga dia punya undang-undang dunianya, undang-undang fizik duniawi dan sebagainya, kepada akhirat. Maka dia ada undang-undang sendiri, dia ada fizik dia sendiri, dia ada metafizik dia sendiri dan sebagainya. Itu maksud pengertian di sisi kita. Dia bukan penghabisan, dia cuma hijrah daripada dunia kita lah ni, masuk ke dunia yang baru. Masuk ke dunia macam mana kita berhijrah daripada dalam rahim ibu kita ke dunia luar. Dalam rahim ibu kita, kita juga terikat dengan undang-undang dalam rahim. Cara makan, cara minum, cara ambil gizi, cara ambil nutrisi daripada ibu dan sebagainya, cara bernyawa dan sebagainya, dia ada undang-undang ni. Masuk dalam dunia kita yang kita hidup sekarang ni, bukan dia ada undang-undang ni. Cara makan, cara minum, undang-undang yang diletakkan, konun yang digariskan oleh Allah dan sebagainya. Kemudian mati. Mati itu merupakan pindahan daripada dunia ni ke dunia seterusnya, tak kata. Maka maut, kematian merupakan station by ataupun bus stop yang pertama lah, persinggahan yang pertama nak menuju ke akhirat. Wal qabru, kubur juga. Wa ma fihi, dan yang terdapat di dalam kubur tu min azabin bayan lima, daripada azab wa na'imin, dan daripada ni'mat-ni'mat. Wa su'alil malakain, soal dua malaikat lil mayyit. Thumma, kemudian selepas daripada alam kubur, thumma al-ba'fu, kemudian kebangkitan semula. Wal nashru, dan perhimpunan makhluk. Wal haiba wal hisab, dan kiraan amalan. Wal mizan, dan timbangan amalan. Wal siratu, dan titian sirat. Wal haud, dan juga kolam Nabi SAW, dan juga seterusnya lah lagi-lagi. Faedatun, satu faedah. Liyawmil qiyamah 300 ismin. Sabit bagi hari kiamat tu 300 nama. Banyaklah yang disebutkan. Diambil daripada dalam Quran dan juga dalam hadis Nabi SAW. Banyak nama orang Arab, banyak namanya. Sesuatu yang banyak nama tu kerana beberapa, kerana ada dia punya tujuan dan dia punya sebab dia. Satunya banyak nama tu sebab mulia. Yang keduanya sebab banyak nama tu sebab hina, banyak nama juga. Dan dalam kaedah kita ada sebutkan suratul asma tadullu ala syarafil musamma. Dalam kaedah yang lain juga menyebutkan suratul asma tadullu ala zillatil musamma. Dan antara sebab lagi yang menyebabkan banyak nama bagi sesuatu bagi di sisi orang Arab ialah dengan sebab takut. Benda yang ditakuti juga banyak nama. Antaranya singa. Dia bertakut dengan singa. Dan nama bagi singa patuih. Hak kita tahu ni apa-apa ya. Kita tahu asad, kita tahu laif, kita tahu qadanfar, kita tahu usama, dan beberapa nama yang lain. Jadi antaranya lagi yang banyak nama dengan sebab takut, laut. Lautan juga ada banyak nama di sisi orang Arab. Antaranya al-yam, yam. Antaranya al-bahru,
dan beberapa nama-nama yang lain. Sangat banyak. Maka dia banyak nama sebab takut. Maka disebut dalam bentuk kiasan, disebut dalam bentuk perumpamaan, disebut dalam bentuk dan sebagainya. Macam kita lah. Kita bila tak suka kat seseorang ataupun takut kat seseorang, maka nickname dia tu banyak. Contohnya guru yang kita tak suka ataupun guru yang cengeng dan sebagainya. Maka bahasa isyarat dia atau kawan-kawan tu berbeza. Walaupun kita boleh sembang depan dia, tak ada masalah. Sebab tu antara sebab banyak nama sebab takut. Dan hari akhirat juga banyaknya nama dia untuk menzahirkan ketakutan bangsa, untuk memberikan satu signal takut. Dan antaranya juga sebab bagi banyak nama juga, antaranya sebab cinta, sebab suka. Banyak nama lah, antaranya Arab. Arab antara kalimah dalam bahasa Arab yang sangat banyak nama. Yang sangat banyak, antaranya budak. Budak nama, antaranya unta. Banyak nama sebab sangat disukai. Ini harta yang sangat disayangi. Buda nama dia ada lebih kurang 700, lebih kurang nama 700. Ikut jenis, ikut tahun, ikut umur, ikut bakar dan sebagainya. Unta pun sama. Unta pun berkata-kata juga nama. Itu sebab dicintai, sebab dia disayangi. Dia merupakan harta yang membezakan di antara status sosial seseorang dalam kabilah. Maka kita ada banyak nama kasratul asma dengan sebab mulia, kita ada kasratul asma dengan sebab zillah, dengan sebab hina, kita ada kasratul asma dengan sebab mahabbah, sebab suka, kita ada kasratul asma dengan sebab takut, khauf. Sini banyak nama ni merujuk dengan sebab takut, merujuk kepada unsur takut. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ataupun memberitahu banyak nama kiamat itu kepada kaum ketika tu, bangsa Arab ketika tu yang hidup di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sesuai dengan uruf mereka, sesuai dengan tabiat mereka, dan mereka faham, dan dia merupakan penzahiran atas ketakutan. Beriman dengan hari akhirat unsur yang sangat penting dalam agama kita. Dia unsur yang sangat penting dalam agama kita. Kita akan jumpa dalam banyak ayat Al-Quran dan juga dalam banyak hadis yang akan menyebutkan dua ataupun tiga rukun iman, dan yang paling kuat disebut adalah ini. Jadi dikampungkan wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Wa man yu'minu alladziina yu'minuuna billahi wal yaumil akhir dan sebagainya. Sebab beriman dengan akhirat merupakan satu matlamat yang kalau kita gagal untuk menghayati dan untuk memahami, maka kehidupan kita di dunia ini akan menyimpang daripada tujuan yang sebenar. Dan dia merupakan pembezaan atau pemisah di antara kafir-kafir yang sebahagiannya tidak mempercayai kebangkitan. Kita ada agama-agama kafir yang mempercayai kehidupan sesudah mati dan sebagainya. Itu pun dengan berbeza-beza keyakinan lah. Ada yang kematian itu diteruskan, tak dibagikan semula, cuma kehidupan selepas mati itu diakibarkan sebagai kerehatan yang berpanjangan, siasaan yang berpanjangan dan sebagainya. Itu sebagian agama. Sebagian agama mengiktiraf dan juga mengakui kewujudan kehidupan selepas mati. Antaranya Fir'aun. Dan kita kalau pergi mathaf, kalau kita pergi dia punya museum dan sebagainya, maka dia akan sebut sejarah-sejarah itu. Mumia diawet, sebelum diawet dia akan dikeluarkan segala isi perut dia, segala usus-usus dia, limpa, pokoknya akan dikeluarkan. Menaikkan hati, hati akan diawet bersama dengan badan. Sebab hati itulah yang akan ditimbang untuk menentukan dia masuk dalam golongan baik atau golongan jahat. Itu antara agama Fir'aun zaman itu. Jadi ini dalam bab mumia lah, dalam bab mumia. Proses mumia itu akan mengeluarkan isi-isi perut dia semuanya, dan akan disimpan asing. Dia juga akan dimumiakan juga, dia akan diawet juga, tapi tak diletakkan sekali dalam badan. Yang diletakkan sekali dalam badan cuma jentuh, cuma hati. Sebab itu merupakan benda yang bakal ditimbang. Kalau bukan baik, kalau ingat jahat, itu dan sebagainya. Maka kita beriman dengan konsep Islam. Kita beriman dengan bahasanya, kita ada percaya bahawasanya. Sebab beriman dengan hari akhirat ni pada zaman Nabi SAW, dia merupakan benda yang sangat baik, sangat asing, sangat pelik.
sebab tu timbul dalam akhir surah Yasin dan sebagainya menyebutkan macam mana macam mana Tuhan nak menghidupkan izam tulang tumulang sedangkan dia dah jadi romi, dia dah jadi debu hancur dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala jawab balik, menjadikan semula dan menciptakan pada kali pertama tu benda yang tak ada mudah, tak ada payah, benda yang sama. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala boleh menjadikan sesuatu tanpa ada acuan, buat kali pertama je, logik akan mengatakan bila mana dah ada acuan maka dia lebih mudah. Itu logik akal lah. Tapi jangan-jangan intikad lagu tu mengiktikadkan bahawasanya kebangkitan kita yang kedua tu lebih mudah atas Allah Subhanahu Wa Taala tu, itu membawa pada kekufuran. Sebab tak ada mudah dan susah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada mudah dan susah. Cuma logik akal yang menyebutkan seperti itu. Logik akal tanya, bila Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita yang tidak didahului dengan siapa-siapa pun, muka macam ni, rupa jenis seorang macam ni, bentuk badan macam ni, karakter tashakhus dia punya, dia punya ciri-ciri peribadi, kriteria dia punya yang berasingan, yang tak pernah wujud pada sebelum-sebelum ni. Bila mana Allah Ta'ala berjaya dengan bahasa kita, berjaya menciptakan satu ciptaan yang sebegitu, yang berbeza dengan yang lain tanpa ada contoh yang sebelumnya, maka untuk menjadikan yang mula kali kita sangat senang. Itu logik akal. Cuma jangan iktiqad lagu tu. Jangan iktiqad lagu tu. Mengiktiqadkan sebegitu boleh mengkufurkan. Kita mengiktiqadkan Allah Subhanahu Wa Taala akan menciptakan kita dengan lebih mudah. Tidak. Tertib akli saja. Sebab tidak ada susah dan payah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita iktiqad lagu tu, secara lazimnya kita akan mengiktiqadkan ciptaan kita bagi kita itu susah bagi Allah. Tidak. Tidak ada susah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan rukun beriman dengan hari akhirat ni macam yang disebutkan tadi, dia merupakan rukun yang sangat besar dalam akidah kita. Dia sangat besar dalam akidah kita. Dan sebab tu dalam perbincangan yang ditanya oleh malaikat Jibril alaihissalam ketika datang jumpa Nabi tu, antara soalan yang dikeluarkan ditanya berasingan ialah alamat kiamat. Kan? Ya Muhammad akhbirni an Islam, ya Muhammad akhbirni an iman, ya Muhammad akhbirni an Islam, yang Muhammad mata sah. Dia satu isyarat ihtimam kita, disuruh ihtimam, disuruh mengambil penting dan juga menghayati dan sentiasa memperdalam dan mengkemas dan memperkejapkan keyakinan kita dengan hari kiamat. Sebab dengan keyakinan kita akan dihisab, sekadar kekuatan keyakinan kita akan membentuk perjalanan hidup kita. Setakat mana kita percaya bahawasanya kita akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan dibangkitkan semula untuk menghadapi pengadilan, yang baik akan dibalas dengan baik, yang baik, yang jahat akan dibalas dengan jahat. Sejauh mana keyakinan kita dengan benda tu, sejauh itulah kita punya cara kehidupan kita dalam dunia. Kalau kita kurang kekuatan iman kita mempercayai benda tersebut, maka kita akan melanggar perintah. Dia lain sebut dulu mulut lain dengan beriman, dengan mengakui, boleh sebut mulut yang kita percaya pada hari kiamat dan sebagainya. Nak tahu mana ukur diri sendiri ya? Ukur diri sendiri sejauh mana kita patuh pada perintah Allah, sejauh mana kita bukan kita, sejauh mana orang engkar dengan suruhan Allah dan engkar dengan larangan Allah dan sebagainya. Ukur itu, dia bukan tidak percaya kepada Allah, dia bukan tidak percaya kepada Nabi, tidak, dikurang keyakinan dia secara hakikat yang terhadap kebangkitan semula di hari akhirat. Sebab itu Allah Ta'ala sebut benda ni banyak umankan yu'minu billahi wal yawmil akhir, terak diulang-ulang ayat dan falyaqul khairan aw liyasmut, contohnya dalam ini semoga hendaklah dia berkata baik ataupun dia diam. Sebab bila mana dia meyakini dengan sepenuh hatinya bahawasanya apa yang diucapkan itu akan dihisab, maka dia akan jaga kata-kata dan sebagainya. Bila Nabi kata mal mas'ulu anha bi'alama min as-sahir, Nabi sebut orang yang ditanya sama ada ilmu dengan orang yang bertanya tak tahu dulu. Tidaklah orang yang ditanya itu lebih mengetahui daripada orang yang ditanya. Orang yang bertanya mal mas'ulu anha bi'alama min as-sahir, tak berhenti kita kat tu wa ma amaru akhbirni an amaratiha, ada sambungan soalan, maka beritahulah apa alamat-alamat dia. Punya tinggi ihtimam agama kita. Sebab Nabi sebut akhir kalian, dalam hadis Nabi sebut, bila ada riwayat mengatakan hari itu juga, ada riwayat yang menyebutkan
2 3 hari lepas tu. Nabi tanya Umar, "Atadri man sa'im?" Nabi tanya Saidina Umar alaihi salam, "Tahu tak siapa hak tanya?" Saidina Umar jawab, "Wallahu rasuluhu a'lam." Maka Nabi kata, "Fa'innahu Jibrilun al-taqun liyu'allimakum dinakum." Tu Jibril datang untuk mengajarkan kepada kamu akan agama kamu. Maksudnya ihtimam dengan hari akhirat, ihtimam dengan hari kiamat, ihtimam dengan tanda-tandanya merupakan satu wujud yang besar dalam agama. Ini sangat besar. Dan kita pensyarahan hadis Jibril, kan? Hadis Jibril lah hadis-hadis tu. Hadis yang panjang tu. Hadis yang Nabi berkata Jibril, mereka tanya Nabi dengan hadis Jibril. Pensyarahan hadis tersebut kerap kali terhenti dengan tiga benda tu. Iman, Islam, Ihsan. Manakala bila menyebutkan tentang kiamat dan tanda-tandanya disebut sepintas lalu ataupun dengan kadar yang tidak mencukupi. Jadi seolah-olah diringankan ihtimam. Kita pernah jadi bambang. Jangan diringankan. Bila Nabi sebut kata dia tak tahu, malaikat Jibril tanya lagi. Maksudnya itu ihtimam yang sangat penting. Apa alamat yang Nabi sebut? Antali dalam itu wa antu rahufat al-urat al-alat al-ashair tawalluf dunia. Nabi sebut dua benda. Apa dia dua benda? Satu, ibu melahirkan tuannya. Yang kedua, orang-orang yang miskin, yang tidak ada harta, yang pakai yang cepat camping, yang pengembala kambing, yang tak ada, yang berkaki ayam, yang tak ada pakaian, membina bangunan yang besar-besar. Syarahan terhadap dua makna ni berkembang daripada satu zaman ke satu zaman. Zaman dulu antara dalam itu rabbantaha, ulama-ulama ketika mentafsirkan maknanya mentafsirkan dengan keadaan seseorang itu menjadi tuan bagi hambanya yang merupakan saya. Anak seseorang itu menjadi anak bagi ibunya yang merupakan saya. Dan dalam bahasa fiqh, dalam bahasa fiqhiyah, memang tafsir masalah itu lepas. Seorang anak hamba, dan dalam masalah hamba dia tak bawa status hamba mak dia. Dia ikut status ayah dia. Kalau ayah dia merdeka, maka dia merdeka dan mak itu akan naik taraf jadi ummul walad. Itu dalam bab hamba lah, dalam bab pengajian hamba. Dan zaman tu ditafsirkan antara dan amatu rabbataha dengan tafsiran yang macam tu. Kemudian berpindah zaman dan sebagainya. Dan kita mungkin akan kembali pada zaman yang wujud, yang akan wujud hamba saya dan sebagainya mungkin. Tapi tafsiran terhadap antara dalam amatu rabbataha tu berkembang sampailah kepada makna rukuk keluar ni. Penderhakaan dan ibu. Anak yang jadi tuan bagi mak ayah daripada kecil sampai ke besar, sampai ke menikah, sampai ke ada anak dan sebagainya, dia masih memperhambakan mak ayah dia. Menikah pun minta bagi mak ayah, anak-anak pun minta bagi mak ayah, segala-galanya. Dan anak besar pun mak ayah jaga dan sebagainya. Tu orang kadang-kadang orang sebut hari lahir kita tanggungjawab orang antara tanggungjawab yang sangat besar ataupun kefahaman yang sangat besar yang sepatutnya disedari oleh orang yang meraihkan hari lahir walaupun mak dia cakap macam ni. Dia bukan menghargai hari lahir dia, tak, dia menghargai jasa mak ayah dia. Banyaklah lah contoh abang ni. Kita, badan kita, contohnya badan kita, kita ada satu sistem dalam badan yang bila mencapai satu tahap sakit, kita akan shutdown diri kita automatik. Kita akan pensai dengan diri kita automatik. Dia ada ukuran bagi sakit-sakit. Sakit ke tahap ke apa-apa, tahap ke apa-apa, sampai ke tahap kita akan pensai dengan diri kita sendiri. Siapa yang biasa tengok video rakaman puan penjara yang sebat salah kalau dia sampai kesempatan ke apa tu, penjenayah tu akan pensai. Sebab tu sistem badan dia, sistem imun dalam badan dia yang shutdown diri sendiri sebab terlalu sakit. Ibu yang beranak, dia melampaui tiga kali ganda sakit tu. Dia diibaratkan seumpama beberapa tulang rusuk yang patah sepantak, tak elak pun, 12 atau 20 tulang rusuk sepantak. Dia tak pensan. Padahal kalau kesakitan tu secara normalnya
satu per tiga daripada kesihatan tu dah cukup untuk memensankan seorang manusia. Tak, tapi dia berjuang untuk melahirkan anak. Sebab tu syurga kita di buka kiri dan sebagainya. Itu contoh cabar-cabar bawakan. Selesai. Golongan yang tanda yang kedua yang Nabi bagi, banyaklah contoh bapak-bapak boleh berikan, sangat banyaklah. Pikap sendiri. Kadang-kadang orang yang mengaji agama sendiri dia lalai dalam bab ni. Mak ayah dia pun dia dulu. Dia tak tiba mak ayah dia dulu. Apa-apa hal pun mak ayah yang akan beritahu dulu kat dia. Sebelum dia beritahu kat mak ayah dia, cerita-cerita pasal dia sampai melalui orang lain, belum sampai kat mak ayah dia dan sebagainya. Itu benda-benda yang kena muhasabah balik kita dan segalanya. Kadang-kadang orang yang pakai lebay yang betul tolak pun ni kadang-kadang dia balik bapak dia balik. Alamat yang kedua Nabi sebut antara al-kufar tal-umrah tal-ri'a asyaid yutawaluna fil dunya. Kau melihat orang yang comel-camping pakaiannya, yang tidak berpakaian, yang tidak berkaki, yang tidak berkasut. Ri'a asyaid, penggembala kambing. Penggembala kambing kena faham bahawasanya kambing tu bukan hak dia. Sebab pengembalaan kambing dalam satu ketika tu, ini satu pekerjaan. Dia ambil upah pula bukan kambing hak dia. Sebanyak mana pun kambing yang dia bela, dia tidak menunjukkan kekayaan dia ada. Itu kambing hak orang. Maka dengan kefahaman dia begitu, tanda kiamat Nabi kata ya tatawaluna fil dunya. Mereka orang yang macam ni, orang yang tak ada status sosial yang rendah dalam masyarakat, yang tak ada harta, yang daripada keturunan yang lekeh-lekeh, yang tak ada kerja yang besar-besar, yang hidup dalam keadaan sentiasa dalam rusakan hidup, tiba-tiba berubah rumah besar. Dia tak tahu mana nasib dunia. Sani berlumbang-lumbang membina kediaman. Ini dua-dua tanda yang lebih. Benda tu kita pun tafsir mudah lah. Tafsir mudah tak ada masalah. Maksudnya orang yang tiba-tiba susah, memang asal susah dan sebagainya. Dan ini senang. Dan kita masuk dengan kampung mana-mana pun janganlah nak jumpa orang yang duduk dalam rumah kayu. Janganlah. Dia ada rumah simen. Kadang-kadang tu rumah dia orang pertama yang ada istro daripada rumah ada jiran dia yang ni. Dia kerja mutah-mutah ya. Jiran ni cikgu dua orang lagi perempuan. Lagi ni dia tak, dia kerja mutah-mutah. Ada rumah dia ada istro. Rumah dia ada istro. Siap ada wifi. Rumah pula tak ada apa. TV 1, TV 2, TV 3, TV 2, TV 2. Contoh. Benda tu berlaku lah. Benda tu berlaku dan sebagainya. Orang yang susah nak makan pun tak ada, headset mahal. Anak-anak seorang satu semua ada headset. Anak-anak tak ajar pun masih lagi tunggu dan sebagainya. Mak ayah kerja biasa je. Mungkin kerani, mungkin dan sebagainya. Dan ada retail yang nak kena bayar. Ada dan sebagainya. Benda tu tuan-tuan alamat-alamat kemat. Masih pun Nabi beritahu dua benda ni. Masih pun Nabi tak sebut matahari yang tanik daripada barat. Islam akan disisihkan daripada amalan daripada pengandung dia sendiri. Apa sajalah alamat-alamat kiamat yang besar-besar, kemunculan dajjalnya, kemunculan Imam Hadi yang tu pada biaya soal tendak. Dua benda ni saja yang ditanya. Antalid al-amad rabbataha dengan wa'antur al-kufat al-urat al-adat al-ri'a asyariyat ta'ulu zunyan. Dua ni saja yang ditanya. Ketika ditanya oleh Malaikat Jibril, yang soalan tu merupakan pengajaran Malaikat Jibril terhadap agama. Dia kena faham hadis itu dengan bentuk yang sempurna. Kan Nabi sebut tadi. Nabi sebut kepada Sayyidina Umar, fa'innahu Jibril antakum liyu'allimakum dinakum. Masa pun Nabi sebut dua-dua. Secara kasarnya ataupun secara umumnya, kalau kita tarik balik, kita tengok daripada dua alamat yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang disyaratkan oleh guru-guru kita, dia merujuk kepada alamat kiamat. Ialah sesuatu yang merupakan keajaiban ataupun kepelikan, benda yang janggal tapi dianggap biasa dalam masyarakat. Benda yang janggal tapi dianggap biasa dalam masyarakat. Maka dua perkara ni mewakili makna tersebut. Basicnya
bila pengamalan agama kita kuat dan kita hidup dalam dalam masyarakat yang mengamalkan agama dengan kuat, ataupun kalau dia bukan mengamalkan agama dengan kuat pun, fitrah hidup manusia dia akan menghormati ibu ayah, dia akan menyanjungi ibu ayah, dia akan berbakti kepada ibu ayah dan sebagainya. Manakala menderhaka itu merupakan perkara yang ganjil, perkara yang ganjil, dan dia takkan jadi alamat melainkan dia tersebar dengan meluas. Maksudnya ramainya penderhakaan, banyaknya penderhakaan yang akan berlaku pada ibu ayah di akhir zaman. Maka dia benda yang yang ganjil, yang pelik, tetapi dia anggap biasa. Basic satu. Macam tu juga dengan alamat yang kedua, orang miskin, orang yang tak ada harta, orang yang hidup melarat, orang yang berjuang kek pagi makan pagi, kek petang makan petang untuk meneruskan kelangsungan hidup, tiba-tiba dia boleh hidup dengan selesa. Dia benda yang ganjil, benda yang horik, benda yang janggal, tapi di akhir zaman dia dianggap biasa. Dan kita dah anggap benda tu biasa. Dia belum susah lah, senang biasa. Dan dan sebagainya. Dan dua misal tersebut merujuk kepada satu dalam pengamalan agama, yang keduanya dalam kehidupan dunia. Rukukul walidain, penderhakaan terhadap ibu bapa, dia memfokuskan kepada, boleh kita katakan dia mewakili perkara-perkara pelik yang berlaku, yang dianggap biasa dalam agama. Dia janggal, tapi sampai satu tempoh masa dia dianggap biasa dalam agama, dalam pengamalan agama. Dan dia tak semestinya salah lah, dia tak semestinya satu, dia tak semestinya satu dosa dan sebagainya. Menderhakai ibu bapa tu confirm lah dosa, dah lah. Kita tengok dengan mana yang lebih luas. Perkara-perkara yang pelik, yang janggal dalam agama, tapi dah dianggap biasa. Antaranya apa? Kapal Islami. Tak ada lu kapal Islami. Duk-duk apa nama, duk mencari tulang rusuk dalam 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 media sosial. Contohnya ustaz-ustaz sendiri, mereka yang mereka yang tidak ada kelayakan untuk untuk membawa gelaran ustaz, digelarkan ustaz dan sebagainya, di, diminta pandangan dalam agama dan sebagainya. Dia benda janggal dulu. Kita ada sejarah yang, yang masyayikh kita sebut dulu, seseorang yang bila mana dia mengajar ataupun dia memberi fatwa kepada masyarakat, tapi bila dia periksa dia tidak ada kelayakan, dia akan ditangkap dan dia akan diarak seluruh kota Mesir, seluruh kota Tehran, dan di, di dengan laungan ini orang yang melakukan penistaan atas agama Allah. Dan dulu imamah Allah itu tak ada siapa boleh pakai, malingkan dia ulama. Kalau pakai, tanya jawab soalan, tak ada jawab dan sebagainya, orang langsung katuk, orang akan rasa sebab dia berpenampilan ulama, padahal dia bukan. Loh, tak baik kita di Malaysia dan sebagainya. Dulu orang tak semayang di masjid dengan seluar kami besar, seluar yang tutup bawah lutut lah, seluar tiga suku. Loh, orang pakai main sebab tutup orang, dan dia tak ada masalah dalam dalam kesahian kesahian ibadah sebagainya. Kita tak bincang lagi, dia bincang masalah isu dia benda yang pelik yang tak pernah orang buat dulu dah buat, dan dia tak biasa. Itu tanda iman, itu tanda yang sangat umum. Manakala yang kedua dalam bab keduniaan, macam-macam bab keduniaan kita dekat, maklumat kita yang di sini ni secepat senafas sampai ke Malaysia, maklumat dan sebagainya. Dia benda yang korik, benda yang dulu dia anggap pelik, sekarang dia tak biasa. Itu tanda-tanda kiamat yang sangat umum, yang sangat umum. Dan dia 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 mencabar kita untuk memahami dan untuk memahami. Maksudnya benda-benda tu ada benda yang tak salah dan ada benda yang salah. Jangan berpihak rata. Yang Nabi sebut tu satu salah lah. Kalau-kalau dengan maksud, kalau dengan maksud penderhakaan tu, sebab dia tak sebutkan dengan jelas dalam hadis. Nabi sebut seorang ibu yang melahirkan tuannya saja. Tafsiran penderhakaan tu tafsiran yang diberikan oleh ulama selepas tu. Maksudnya alamat yang Nabi sebut tu, dia boleh jadi benda yang, boleh jadi benda yang salah, boleh jadi benda yang betul. Cumanya kita punya pandangan dan pilihan kita untuk memahami bahawasanya tu alamat, tu alamat kiamat. Dan kita ini memang hidup dalam zaman yang memang kalau patah balik ke sepatu kita dulu, memang orang tak boleh. Benda yang pelik zaman tu, belum ini anggap biasa alamat kiamat. Alamat kiamat itu satu kefahaman yang kita kena faham.
dia macam macam mana, dia macam secret code lah dalam dalam hadis-hadis ni. Kalau kita perhati itu dia mengaji, guru akan bincangkan, guru akan tunjuk sikit-sikit kat kita, guru akan akan kongsikan kepada kita apa apa rahsia dan sebagainya. Dan salah satunya rahsia yang, yang seperti mana yang kita kongsi ke sana, macam mana yang saya ambil dari guru. Dua alamat yang Nabi bagi tersebut merupakan alamat yang sangat remeh, sangat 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 kecil berbanding dengan alamat kubra dan alamat sughra bagi kiamat yang lain, daripada zalimnya penguasa, daripada harga harga barangan yang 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 naik mendadak, daripada hujan yang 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 berkurangan, panas kemarau yang berpanjangan dan sebagainya. Dua alamat yang sama pada yang sughra ataupun yang yang kubra yang besar. Tapi tak Nabi sebut dua benda isyarat kepada bahawasanya akhir zaman nanti akan berlaku satu fenomena yang disebutkan bahawasanya benda-benda ataupun perkara-perkara yang satu masa dulu janggal telah dianggap biasa. Maka kita perhatikan dalam bab agama kita, dalam bab keduniaan ini memang tak ada masalah lah. Dan benda itu akan berlaku, benda itu akan berlaku. Cumanya dalam bab keagamaan kita tengok, contohnya lah ustaz-ustaz yang yang contoh itu ustaz-ustaz yang hipster dan macam-macam benda yang dulu tak masuk, dia bukan benda yang tapi tak ada orang yang ingin menggabungkan ustaz rappers dan dan sebagainya. Dia ada yang ada yang bersifat duniawi dan ada yang bersifat ukhrawi. Orang yang tidak berkelayakan mengajar agama, mengajar agama mereka yang cuma ada sedikit pengetahuan tentang agama, berbicara tentang agama seolah dia yang paling memahami agama. Benda yang janggal dulu, yang tidak diiktiraf pada satu masa, benda yang dianggap pelik yang takkan mungkin berlaku pada zaman dulu, melainkan akan ada akibat ada. Tapi dia berlaku dengan cukup berasa. Itu tanda kira, itu tanda kira. Maka kena bagi itu dia, kena bagi itu. Dan kita kalau nak bicara apa itu, kita boleh, kita boleh susun satu-satu benda apa yang dulu pelik tak, benda apa yang dulu pelik tak biasa. Tak tahulah kalau kalau yang ni, tapi bandingkan kita yang pada umur 7 tahun dulu, 9 tahun dulu, 10 tahun dulu, kita dengan budak umur 10 tahun lagi, perbezaan dia bersama kehidupan dan sebagainya, pergaulan, kehidupan, pemikiran, percakapan, tingkah laku dan sebagainya. Contoh, contoh pula tu tak kira dalam bab agama lah, dalam bab agama kena bincang dalam bab agama lah. Sama ada dia menjejaskan kesahihan ibadah ataupun berhukum haram itu, budak tu suku tak bincang amat tu. Contoh macam mayang, dia sangat pendek lah. Kita dulu kalau mayang, kalau makanan semayang macam tu di masjid, tak ada masuk baji, orang sempat balik lah. Budak pun dia bagi kain pelakung lah, makcik belakang tu, dia beri tak kita pakai ganti kain belakang. Tapi tak lah ni orang boleh semayang macam tu di masjid, sedap-sedap dia boleh jadi imam. Silap-silap ulang, dia tafiz, dia orang yang hafal Quran, dia suara sedap. Tapi sebab sehari lepas semayang, terus dia kumim mula, dia boleh pakai senok sekerat tu, tutup dulu tu. Dan kita tak bincang masa tak sehat, kita bincang masa dia isu kejanggalan sesuatu yang telah dianggap biasa. Orang tengok hari-hari orang hadam benda tu jadi, tak ada apa, jadi tak ada apa. Dan dia merupakan alamat dia secara, secara am. Kita tak tahu tu alamat kemat tak kan, itu kefahaman. Dia merupakan salah satu juzi, salah satu contoh-contoh, salah satu manifestasi apa yang disebutkan oleh Nabi SAW dan difahami dengan cara yang elok. Sebab tu ada kata hadis 40, kena mengaji, kena mengaji dan kena kaji begitu. Kena cari buku-buku yang mampu, yang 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 rajin ataupun yang yang gemar untuk mengkoreksi rahsia-rahsia. Hadis 40 sangat penting. Hadis Al-Ma'in Nawawi sangat penting. Dia mewakili kita punya sudut pandangan kita terhadap agama Islam dan kehidupan sejarah. Dia, dia syakal yang am, dia haikal yang am, dia satu sudut pandang yang sempurna. Sebab dalam semua hadis-hadis jami' yang kulli. Tak apa, selesai. Tak kena bincang yang tu. Baik. Wa kullu ma ja'a bihi min al-ajab. Dan dan keajaiban disebut ajaib ni kalau kita terjemah dengan bahasa kita, benda yang mengagumkan lah.
Tapi asal maksud ajaib ialah benda yang menghairankan. Kalau bahasa kita-kita lama disebut benda yang mencengangkan. Benda yang mencengangkan, benda yang mengkagumkan. Benda yang tak pernah orang buat sebelum tu, benda yang tak pernah jumpai dulu tu dan sebagainya. Dan kepelikan yang kita katakan sebagai tanda ataupun alamat yang alamat kiamat yang Nabi sebut tu, dia membawa sampai kita masuk ke alam kubur dan sebagainya. Sebab tu dia belum maja alihim dan ajar. Al-yawm al-akhir yawm al-qiyamah wa huwa akhiru yawmin min ayyam ad-dunya. Ini merupakan akhir yang terakhir daripada hari dunia, faham? Tawilun, panjang, wa sa'bun, dan sukar ala al-kafirin atas orang kafir. Yasirun, mudah bi'idhillahi ta'ala ala al-mu'minin atas orang-orang yang beriman. Ini khidar di solat rakaatain. Itu kita ada hadis. Seolah-olah panjangnya tempoh tersebut sekadar dua rakaat semayang. Kita 5 minit lah asal. Yantahi akan berakhirlah hari akhirat ataupun hari akhirat tu akan berakhir bidukhuli ahli jannah jannah, dengan masuknya hari ahli syurga ke dalam syurga, wa dukhuli ahli nari nari, dan masuklah ahli neraka ke dalam neraka. Maka di sisi orang kafir dia sangat lama, sangat panjang, dan di sisi orang beriman itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala dia sangat singkat, sangat singkat sangat. Dan disebutkan sebahagian orang yang akan tenggelam dalam peluk masing-masing. Orang yang setakat peluknya setakat di betis, orang yang peluk setakat di lutut, orang yang peluk setakat di paha, orang yang peluk setakat di pinggang, ada peluk setakat di hidung, ada peluk yang sampai ke mata, ada yang berenang dalam peluk dan sebagainya. Dan sedangkan orang sebelah tak puasa benda yang sama. Dan dalam hadis-hadis yang lain menyebutkan mahsyar ataupun perhimpunan di akhirat itu, atas satu kaki yang memijak bumi, atasnya ada 70 kaki yang lain memijak. Sangat bersesat. Cumanya kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang disebutkan oleh ulama-ulama dalam perbincangan dalam bahasa ayat ni, kita tak termasuk dalam golongan umat-umat yang berjalan jumpa Nabi dulu, minta syafaat jumpa Nabi ni macam ada. Kita bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak mengharungi kesusahan tersebut. Kita dah memang berada bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga kita dihimpunkan dengan golongan dia, dan kita tak ikut cari Nabi Adam, cari Nabi Nuh, cari Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu. Sebahagian tu macam-macam yang disebutkan dalam hadis seperti mana yang disebutkan oleh syahidah. Sebahagian orang merasakan hari itu sebut sangat lama dan sangat susah, sangat sukar, sangat menyeksakan. Sehingga kan disebutkan dalam hadis-hadis kesusahan hari kiamat dengan takutnya, dengan riuh rendahnya, dengan huru-haranya, dengan segala macam seribu satu benda yang berlaku. Sehinggakan sebahagian orang merasakan lebih baik masuk neraka daripada di sini. Dia punya lamanya tu di padang mahsyar dan sebagainya. Sehingga timbul satu perasaan dalam diri sesetengah orang, kalau masuk neraka pun neraka lah, tak maulah duduk sini. Dia main satu tahap yang dia menganggap bahawa neraka tu lebih ringan kehidupannya daripada berhimpun di mahsyar. Itu bagi setengah orang yang di azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi dia, sedangkan dia sering mengetahui bahawa neraka tu tempat azab, bagi dia kalau masuk neraka pun neraka lah, tak larat dah duduk sini. Dia sangat suka bagi setengah orang, dan sebagai orang masa kan sangat, sangat sangat cepat. Dan dia punya timbangan amalannya, dia punya suratan amalan, pembentangan amalan dan sebagainya berlalu macam semayang dua rakaat. Macam 5 minit lah kalau kita bahasa kita. Macam tempoh 5 minit. Waqad akhfa Allah Ta'ala miqat yawm al-qiyamah 'ala al-bashar. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyembunyikan masa hari kiamat itu miqat. Masa hari kiamat itu 'ala al-bashar daripada manusia, hatta yajtahidu al-insan, sehinggalah manusia itu berusaha fi tahsil al-ta'ah wal bu'd 'an al-ma'siyah, dalam menghasilkan ketaatan dan menjauhkan daripada kemaksiatan. Sebab kalau ada time, sebab ada deadline dia, menyebabkan kita akan manipulasi bulan tersebut. Orang kata, ni lah nak syafaq Al-Quran bulan 4, contohnya Allah tak baik air. Juga tu tak baik. Dan masuk lepas habis yang pertama dah lagi. Masuk mengaji fatrah semester 2 dah lagi. Sampai minggu merajaah, tak baik. Tak banyak pun, duduk muka ya. Muka saja. Dia tak kira benda lagi. Kita bila ada timeline, bila ada deadline kita, maka kita akan memanipulasikan benda tersebut. Maka kalau kita tahu hari kiamat bila, mungkin seminggu sebelum kiamat, mungkin kita berusaha taubat semua dan sebagainya.
Jadi Allah Ta'ala menyimpankan. Sama juga dengan Lailatul Qadar, konsepnya sama. Tidak disebutkan dan tidak, dan tidak diberitahu bila-bila masalah sebagainya. Hatta orang yang mendapat Lailatul Qadar juga makruh baginya menyebutkan, melainkan selepas habis daripada Ramadan. Sebab untuk mengelakkan manusia ini futur, lemah. Jadi lemah semangat. Jadi hatta mereka yang mengalami ataupun mereka yang mendapat atau kalau nerima hukum dari sisi kita untuk menceritakan. Kami dulu kalau dengan guru-guru, dengan bapa dan sebagainya, hari raya tu bawa kami tanya bapa itu pada tahun ini lah. Kami tak makan tupat dan sebagainya. Bawa time tu bawa tanya. Sebab kalau tanya dalam bulan puasa memang tak ada. Kalau malam yang kita tidur tu, oh, kalau malam yang kita jaga tu apa bangga. Malam ada tak tidur. Tak ada orang tu malam tu kita tengok bola. Tak ada apa. Baik, tak apa. Minal umur al-ghaibiyah. Yang ada janji bunuh dan sebagainya, sila beredar tak kita dapat sikit. Siapa-siapa kalau ada janji dengan musyrik dan sebagainya itu boleh beredar tak kita dapat sikit. Wabinil umur al-ghaibiyah, antara perkara-perkara ghaib yang wajib diimanilah, maksudnya Al-jin hum ajisamul makhlukatun minnar. Mereka merupakan jisim-jisim, maksudnya objek-objek lah. Makhlukatun minnar, yang diciptakan daripada api. Qadiratun ala tashkil bi ashkal mukhtalifatin, yang mampu untuk berubah, yang mampu untuk menjelma dengan jelmaan yang pelbagai, dengan bentuk yang pelbagai. Hasanan wa qabhan, yang elok ataupun yang buruk. Wal mu'minu minhum yuqalu lahu jinnul mu'min, dan yang beriman di kalangan mereka jin tersebut, yuqalu lahu, dikatakan, dinamakan baginya jinnul mu'min, dinamakan jin yang mu'min. Wal asi, dan jin yang durhaka, yang kafirlah, yuqalu lahu, dengan dinamakannya syaitan. Jin merupakan syaitan. Syaitan merupakan ni qul yang pertama. Syaitan merupakan jin yang kafir. Syaitan merupakan jin yang kafir. Ni qul yang pertama. Dan ada beberapa qul yang lain. Kita ada Nabi Adam sebagai pemula bangsa manusia. Jin dia ada dalam hati satu orang yang macam Nabi Adam juga. Nama dia Abu Al-Jahl, bapa jin. Nama dia pernah Allah bilang, cuma dia makan Abu Jahl, bapa jin. Macam Nabi Adam lah, dia punya konsep lah. Dia yang bangsa jin yang pertama. Banyak kan dia ada Imam Suyuti contohnya membincangkan kitab-kitab khusus tentang jin dan malaikat. Mari baca. Dia punya ciri dia, dia punya aspek, dia punya kisah-kisah yang berlaku dan sebagainya. Mereka merupakan makhluk yang beranak-beranak balik ke, dan yang macam-macam lagi cerita yang ajaib pasal mereka. Cari kita, tak ingat nama dia, tapi Imam Suyuti sekarang tak ingat nama, dulu Al-Marjan tu Suatil Malaki wal Jan. Ada kita yang masuk kita ni memang yang lain dengar ramai juga tentang jin. Baca ambil maklumat. Wal imanu bihim wajibun, beriman dengan mereka itu merupakan perkara yang wajib. Sebab dinaskan dalam Quran kewujudan bangsa jin. Wahum mukallafuna bil ibadah, mereka juga ditaklif dan dipertanggungjawabkan dengan ibadah. Qala Allah Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Al-Arsh, kemudian antara benda-benda yang ghaibiyah yang datang dalam hadis, yang datang dalam Quran dan wajib diimani tanpa dalam ragu. Min awwali khalqillah ta'ala, antara setengah daripada min tam'id, setengah ataupun sebahagian daripada ciptaan Allah yang pertama, antara makhluk yang diciptakan mula-mula atas persalahan riwayat. Al-Arsh, dia merupakan makhluk Allah yang paling besar. Nu'minu bihi wa la nakhudu fi haqiqatihi, kita beriman dengannya dengan arasy. Wa la nakhudu fi haqiqatihi, dan kita tidak mengharungi, kita tidak memperdalamkan, kita tidak mengkoreksi. Fi haqiqatihi, pada hakikatnya, hakikat arasy. Tak suruh carilah dia benda apa dan sebagainya, cuma kita beriman dia makhluk Allah SWT.
dan disebutkan dalam hadis, dia disebutkan dengan nas dalam Al-Quran. Maksudnya kewujudan itu merupakan kewujudan yang qat'i. Memang ada betul makhluk yang namanya Arasy. Bentuk lagu mana, rupa lagu mana dan hakikat lagu mana tu tak dibincangkan lebih. Walaupun ada sebahagian hadis yang menceritakan benda-benda tersebut. Dan dia merupakan makhluk Allah yang paling besar dalam satu hadis. Ataupun boleh tengok dalam syarah ayat kursi. Maka nanti selalunya akan datang perbincangan. Arasy dia seumpama dengan payung garasy. Dia ni dipegang oleh 4 malaikat tiang dia tu. Tiang arasy tu ada 4 malaikat tiang. Di akhirat nanti dengan sebab bergoncangnya, sebab takutnya kemurkaan Allah, maka dia jadi 8. Dalam Quran tu yahmiluhu yauma idzin samaniyah. Pada hari tersebut akan menanggung arasy dengan 8 orang malaikat. Dalam satu hadis menyebutkan perbandingannya antara arasy dan kursi dan selainnya. Dia boleh diumpamakan kalau kita umpamakan bumi dan dia punya bintang-bintang kawkib dan sebagainya. Kita boleh umpamakan dengan telur. Dengan sebiji telur. Isi sebiji telur. Telur merah tu bumi. Contoh ya, telur merah tu bumi. Telur putih yang mengelilinginya tu langit. Contoh. Kemudian lapisan luarnya kulit tu kursi. Sebab itu Allah wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Telah meluasilah kursi Allah Subhanahu wa ta'ala akan langit dan bumi. Dan manakala arasy seperti mana tadi, dia seumpama payung. Sebab itu kita ada dalam hadis sebut zillah, dia ada teduhan. Yang sekarang ni dipegang tiangnya oleh 4 orang malaikat. Hari kiamat nanti akan ditambah jumlah bilangannya kepada 8. Bandingannya seperti mana telur duduk bawah payung. Itu bandingan. Maksudnya kalau kita nak buat gambaran ataupun gambar ajarnya, bumi dan langitnya berbentuk lebih kurang bulat lah, lebih kurang telur. Kemudian diseliputi ataupun di luar dia tu akan ada satu makhluk yang namanya kursi yang akan disebutkan. Kemudian yang lebih besar daripada tu ialah arasy. Dia makhluk yang paling besar. Dan dalam satu riwayat yang lain menyebutkan perbandingan antara bumi dengan arasy. Seumpama kita lempar satu kerikil, satu butir batu kecil, ataupun sebilah jarum atas kedua yang lain atas padang. Dia tahap besaran. Dia makhluk yang paling besar. Qala ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'Arsyi istawa. Tuhan ar-Rahman itu Tuhan yang bersifat dengan rahmat itu, yang bernama yang namanya rahmat itu, 'ala al-'Arsyi atas arasy, istawa. Wal imanu bihi wajibun. Maka lafaz arasy ataupun makhluk yang namanya arasy ni datang dengan dalil qat'i, maka dia wajib diimani sebab disabit dengan nas Al-Quran. Menafikan kewujudan arasy seolah-olah menafikan kewujudan satu kalimah dalam Al-Quran, dan dia membawa kepada kekufuran. Cuman disebut sebagai kita mengkoreksi ataupun memperdalamkan maklumat tentangnya, cari dan sebagainya, itu benda yang sampai satu tahap ditegak. Melebihi apa yang datang dalam hadis dan sebagainya, maka itu ditegak. Dia punya bentuk lah, dia punya ukuran lah, dia ada hadis yang tak perlu dibincangkan waktu. Sebab dia masuk dalam kawasan sama ayat. Kita dengar apa yang Nabi beritahu, apa yang Nabi sampaikan, apa yang disebut dalam Al-Quran, maka itulah yang kita percayai. Al-Kursi wa huwa khalqun azimun baina yadayi arsy. Dia ciptaan yang azim, ciptaan yang besar di antara di hadapan arsy. Fawqa sab'i sab'ah. Di atas langit yang ketujuh. Dan dia lebih besar daripada langit dan bumi lah, sebab dengan ayat kursi tadi, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Kursi itu meluasi langit dan bumi. La ya'lamu haqiqatuhu illa khaliquhu subhanahu wa ta'ala. Tidak mengetahui hakikatnya kursi itu melainkan penciptanya subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Wal iman bihi wajibul khair.
Al-Ba'fu. Apa dia Ba'fu? Ba'fu ni kalau kita terima mudah kebangkitan lah. Huwa ihya'ullah ta'ala, ihya'ullah ta'ala al-mautah, iaitu menghiduplah oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan segala yang mati. Hidup min kuburihim, daripada kubur-kubur mereka. Wa i'adatu jami'i ajza'ihim, dan mengembalikan keseluruhan juzuk-juzuk badan mereka. Qala ta'ala wa nufiqa fi suri fa su'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man syaa Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yunzurun qiyamun yunzurun. An-nashr wa huwa khuruj an-nas. Nashr kalau kita sebut ni dalam bahasa lama disebut hambatan ataupun macam ni, kalau kita sebut hambatlah. Kalau dalam bahasa lama yang guru kita dapatkan, dia hambatan manusia ke padang mahsyar. Ke padang mahsyar. Dia beza dia antara nashru dengan hasru. Itu hasyar yang sebut lepas itu. Nashar huwa khurujun nas min kuburihim. Nashar ialah keluarnya manusia daripada kubur mereka. Wa zihabuhum ila ardil hisab, dan berjalannya mereka kepada bumi untuk dihisab, padang mahsyar. Maka hasyar ialah perjalanan makhluk manusia ataupun selain daripada manusia ke padang mahsyar. Itu nama dia nashar. Al-hashru huwa ibarat al-ansuq an-nas ila al-mawqif ba'da ba'thatihim wa ikhrajihim min quburihim. Dia ibarat daripada membawa manusia ataupun memandu manusia kepada mawqif, kepada tempat berhimpun. Tempat berhimpun nama dia padang mahsyar lah. Mahsyar tu ambil pada hasyar lah. Mahsyar, tempat hasyar, tempat yang dihimpunkan manusia. Ba'da ba'thatihim, selepas daripada membangkitkan mereka itu manusia. Wa ikhrajihim min quburihim, dan mengeluarkan mereka daripada kubur. Wal imanu bil hasyri wajibun wa qad ajma'al muslimun 'alaihi. Kufur mereka yang mengingkari mahsyar dan mengingkari hasyar. Qala ta'ala yauma tashaqqaqul ardu 'anhum sira'a dzalika hasyrun 'alaina yasir. Hari yang terbelahlah bumi daripada mereka itu sira'a. Dzalika hasyrun 'alaina yasir. Hasyar itu di atas kami kata Allah Ta'ala yasir, mudah. Dan benda yang suka. Al-hisab huwa taqifun nas ala amalihim, itu berdirinya manusia atas amalan mereka itu. Ba'da akhdihim as-su'uf, selepas daripada mengambil mereka itu manusia akan su'uf, akan catatan amalan. Allati kutibat fiha hasanatihim wa sayyiatihim, yang ditulis padanya itu kebaikan dan keburukan mereka, kebaikan dan kejahatan mereka. Wa hisabu nu'minu bihi, hisab itu, peristiwa hisab itu kita beriman dengannya. Fahuwa thabitun bil kitab wa sunnati wal ijma', dia sabit dengan kitab dan sunnah dan ijma'. Qala ta'ala ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Banyaklah kalau nak bincang perkara ni satu persatu, maka dia ada perbincangan yang khas berdasarkan kepada asar-asar ataupun nas-nas yang datang daripada, yang waris daripada Allah dan juga waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-mizanu, mizan, timbangan amal. Indama taqiful khalaiq lil hisab, ketika mana berdirilah segala makhluk untuk hisab. Yad'u Allah Ta'ala al-mawazina, Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan mawazin, penimbang. Allati tuzanu bihal hasanatu wasayyiat, yang ditimbang dengannya akan kebaikan dan kesalahan, untuk mengizharkan, untuk menzahirkan keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kalau tak ada tu pun tak warah dah nak menzahirkan lagi keadilan. Timbang tengok berat ringan gitu. Kalau sekat kira saja tak cukup. Padahal benda tu cukup dah dah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menzahirkan lagi keadilannya dengan menimbang pula amalan, tengok berat ke ringan. Sebab kita kadang, sebahagian orang merasakan kadang-kadang ni kejahatannya banyak, ataupun kejahatannya sikit dan kebaikannya banyak, timbang tengok berat ke ringan. Qala ta'ala fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah. Dan ada mereka yang berat timbangannya, timbangan kebaikanlah. Bahawa fi aishatin radiyah, maka dia dalam kehidupan yang diridhai. Wa amma man qaffat mawazinuhu, ada pun mereka yang ringan lah timbangannya, timbang kebaikannya. Fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya itu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, maka adakah kamu mengetahui apa itu? Narun hamiyah, ialah api yang menyala-nyala. As-sirat wa huwa jisrun mamdudun ala zahri jahannam, jambatan yang dibentangkan atas belakang neraka jahanam. Belakang neraka jahanam maksudnya
atas yang melintangi neraka jahanam lah, di atas pinggir neraka jahanam. Yamurru alaihi al-awwaluna wal akhirun, melalui lah atasnya oleh golongan makhluk yang awal dan makhluk yang akhir, hatta al-kufar, sehingga orang kafir pun masuk turun lalu juga, lalu jatuh lepas syurga. Wa awwalu man yamurru alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatuh, dan mereka yang mula-mula melalui atasnya itu Rasulullah dan umatnya. Qala sallallahu alaihi wasallam wa yudrabu siratu baina sahrayi jahannam, dan dibentangkan titian tersebut di antara dua belakang jahannam, maksudnya di atas dua pinggir jahannam. Fa akuna ana, maka aku, kata Nabi, wa ummati dan umatku, awwalan man yujizuha, awal-awal mereka yang melaluinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melepaskan kita dari dalam tadi. Akhrajahu Bukhari fi sahihi lah. Ini banyaklah cerita pasal sirat pun, banyaklah dia punya ada ceritakan benda yang sama, cuma sebahagian hadis menyebutkan dia kalau ikut perjalanannya yang betul-betul 500 tahun mendaki, 500 tahun mendatar, 500 tahun perjalanan menurun, satu-satu riwayat. Dan riwayat yang lain menyebutkan kadang-kala bagi setengah orang itu titian sirat itu sangat kecil. Sebahagian manusia melihat titian sirat itu sangat luas dan sebagainya. Ala hasabi amalihim, berdasarkan amalan mereka. Dan begitu juga dengan laluan dan sebagainya. Ada sebahagian yang lalu dengan pantas, kelip mata, secepat kilat, seperti mana mereka kuda yang pantas, seperti mana angin yang menyambar, seperti mana yang berlari, yang berjalan, yang merangkak, yang mengesak, dan yang menderak dan sebagainya. Itu yang adalah hadis-hadis tentang sirat. Asy-syafa'ah, lughat al-syafa'ah secara lughah al-wasilah, ialah perantaraan wa talab dan permintaan. Wa syar'an, dan daripada sudut syar'i, su'alullahul khair lin-nasi fil akhirah, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala akan khair, akan kebaikan. Meminta tu linnas, untuk manusia lain, bukan untuk diri sendiri. Fil akhirah, pada akhirat. Maka tu namanya syafaat, meminta kebaikan, meminta Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada manusia yang lain, bukan untuk diri sendirilah, di akhirat. Itu namanya syafaat. Wa qad istakhsallahu wa qad ikhtassallahu ta'ala habibahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisyafaatil uzma. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengkhususkan sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bisyafaatil uzma, dengan syafaat uzma. Syafaat uzma, sebahagian ulama qaul yang paling kuat menyebutkan syafaat uzma ialah peristiwa di mana bila mahsyar itu, bila semua manusia dihimpunkan di padang mahsyar, manusia dia, jin dia, binatang dan sebagainya, dan daripada bangkit kubur kemudian dinasyar, dibawa ke padang mahsyar, kemudian berhimpun. Lepas pada berhimpun, lama tak ada orang, berdiri saja. Dan pada ketika itulah yang sebahagian mereka tenggelam dalam peluh, dan mereka aman, nyaman, sebahagian mereka itu terseksa ketika berdiri itu. Dan waktu itulah yang disebutkan sebahagian manusia menginginkan ataupun meminta bahawa saja cepat-cepat dihabiskan, diselesaikan daripada kita panggil buffer ni, dia punya keadaan terkotangkan ni, tak tahu apa-apa, diri saja. Tu yang sebahagian manusia kata kalau neraka pun neraka lah, tak larat lah. Dia punya berdiri tu merupakan satu siksaan, sehinggalah manusia diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala teringat nabi-nabi. Kita dulu bukan ada kan Nabi yang menyuruh kita kepada kebaikan dan sebagainya? Bukankah dia tu bersuruh Allah dan sebagainya? Jom kita cari lagi, cari Nabi Adam, boleh cari Nabi Nuh, boleh cari Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa dan sebagainya, sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila dia meminta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi Muhammad kata analah saya lah yang bertanggungjawab ataupun yang berhak untuk mengeluarkan makhluk daripada keadaan ni. Maka Nabi pun sembahyang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sujud yang terakhir memuji Allah Subhanahu wa taala dengan pujian yang tak pernah dipuji sebelumnya, satu pujian yang baru yang tak pernah diungkapkan oleh siapa-siapa, baik makhluk, baik jin, baik manusia, baik malaikat dan baik siapa-siapa. Kemudian Nabi Allah Subhanahu wa taala suruh angkat kepala daripada sujud. Kemudian Allah kata is'al tu'ti, mintalah apa pun akan diberikan. Maka itu ketika itulah Nabi meminta untuk memulakan hisab, memulakan perbicaraan amal. Maka peristiwa tersebut dinamakan sebagai
syafaatul uzma. Syafaat uzma, syafaat teragung, syafaat terbesar. Ni qaul yang mu'tamad, ada lagi lah qaul yang menyebutkan tentang makna syafaat uzma. Dan ini yang kita minta doa seperti mana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran tu kan, kita minta doa itu dalam akhir doa azan kita, disebut sebagai maqam al-mahmud. Wa ba'athum maqam al-mahmud alladhi wa'adtah, dan bangkitkanlah, utuskanlah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam maqam al-mahmud, maqam yang terpuji yang engkau janjikan. Bagi ulama mengatakan maqam al-mahmud yang dikehendaki ialah syafaatul uzma. Qala sallallahu alaihi wasallam idza kana yawm al-qiyamati kuntu imaman nabiyyin imaman nabiyyin wa khatibahum wa sahibu syafa'atihim wa ghairu fakhr. Bila adalah hari kiamat itu, kuntu imaman nabiyyin, akulah imam, akulah pemimpin para nabi. Wa khatibahum, dan juru cakap mereka. Wa sahibu syafa'atihim, dan pemilik syafa'at mereka. Ghairu fakhr, bukan aku bermuka-muka. Tanpa tujuan membanggakan diri dah. Al-Jannah ia darun na'im al-abadiyah al-khalidah li ahli ta'atihi, juga merupakan negara darun na'im yang kekal abadi, yang selama-lamanya, li ahli ta'atihi, bagi mereka yang, bagi orang yang mentaati Allah. Fiha, padanya, dalamnya, ma la'ainun ra'at, perkara-perkara yang tidak pernah dilihat oleh mata, wala uzunun sami'at, dan tidak pernah didengar juga, wala khatara ala qalbi bashar, dan tidak pernah terlintas atas hati manusia. Ini yang diambilkan dalam hadis. Dan ini merupakan satu kawaid yang sangat besar, iaitu ulama sebut setiap perkara yang diceritakan tentang nikmat syurga dan neraka dan sebagainya itu sebagai taqribul fahmi. Di benda yang menghampirkan fahaman, orang cerita nabi cerita syurga tu, anak bidadari tu segoknya lagu ni, cantiknya lagu ni, diminum ayak nampak ayak tu turun daripada urat-urat kampung dia, nampak urat-urat darah mengalir di pipi dia dan sebagainya, sengok dan sebagainya, tak, dia lebih daripada tu. Sebab yang dikatakan syurga tu merupakan himpunan ataupun terdapat dalamnya benda-benda yang tak pernah dilihat dengan mata, tak pernah dengar dengan telinga, tak pernah terlintas dengan hati manusia. Dia lebih daripada tu. Dia maksud dalam benda kita tak tahu. Nak tahu apa syurga? Wahia makhlukatun mawjudatun al. Dan ini pegangan ahli sunnah wal jamaah, dan dia telah diciptakan. Wa mawjudah, dan telah ada al-an sekarang. Dia bukan lepas daripada musnah dunia ni bawa Allah Taala. Berdasarkan kepada ayat Quran dan juga hadis Nabi, dia memang dah ada sekarang ni. Ini pendapat yang dipegang oleh ahli sunnah wal jamaah. Khilaf dengan beberapa fiqah yang lainlah yang mengatakan syurga dan neraka masih lagi belum ada. Wal qaul bi fana'il jannah wa intihaiha qaulun batil. Dan ada pendapat yang mengatakan dengan habisnya syurga, fana, binasa, wal intihaiha, dan berakhirnya syurga, qaulun batilun, merupakan pendapat yang karut, mukhalifun lil kitab wa sunnah wal ijma', yang menyalahi dengan dalil Al-Quran dan sunnah dan ijma'. Wa awwalu man yadkhuluha sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ummatuhu. Dan mereka yang orang yang pertama memasukinya adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu, dan bersamanya ialah umatnya. Allah ja'ala minhum. Qala ta'ala wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ma'lum. An-nar hiya narul 'iqab wa syaqa. Narul 'iqab wa syaqa fil akhirah. Yaitu tempat iqab, siksaan, wa syaqa, dan kecelakaan, fil akhirah, di akhirat. Wa hiya makhluqatul an, sama dengan syurga. Kita beriman dan mengiktiqadkan bahawa syurga juga telah ada sekarang. Neraka pun telah ada sekarang. Wa baqiyatun, dan kekal selama-lamanya, tak fana juga lah. Sebahagian pendapat yang terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah mengatakan bi fana inar, neraka habis. Contohnya bila mana neraka jahannam yang dikhaskan untuk orang-orang mukmin, orang-orang beriman yang derhaka, maka tempatnya ialah pada neraka jahannam. Dan neraka kan ada beberapa tingkatan, yang paling rendah sekali untuk orang munafik, dan yang paling tinggi sekali untuk orang mukmin, neraka jahannam. Bawah sekali untuk orang kafir, ya, orang munafik. Maka penghuni neraka jahannam ialah orang muslim yang asi, orang yang beriman, yang ada iman dalam hatinya, dan yang asi, yang derhaka, sampai satu masa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan berdasarkan kesalahan dan juga keadilan Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap orang itu akan keluar daripada neraka sebab masuk dalam syurga. Sebab setiap orang yang beriman pasti tempat akhirnya syurga. Setiap orang yang beriman akhirnya akan masuk syurga juga.
Maka sebahagian pendapat menyebutkan bila mana habis penghuni dalam neraka jahannam, sebab semua dah masuk syurga dah, maka neraka jahannam akan difanakan oleh Allah. Dan pendapat ini tidak diterima. Pendapat ini keluar daripada pendapat ahli sunnah wal jamaah. Wabaqiyatun, dan dia kekal. A'adallahu ta'ala lil kafirina wal usab. Allah subhanahu wa ta'ala menjanjikan dia dan menyediakan dia untuk kafirin dan usah, dan mereka yang derhaka. Usah jamak bagi asi. Qala ta'ala innal ladzina kafaru min ahli alkitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidin fiha ulaika hum syarrul bariyah. Wal qawlu bi fana'ina qawlun batilun mukhalifun lil kitab was sunnati wal ijma'. Pendapat yang mengatakan fana dan neraka merupakan pendapat yang batil, yang karut, yang menyalahi kitab dan sunnah dan ijma'. Kemudian katanya sayyiduna Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala. Tak soalan guna. Soalan apa? Cerita benda yang tak nampak. Allahumma inna nas'aluka sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala ba'du kalimatika kullama zakaraka dhakiruna wa ghafala an dhikri ghafilu. Allahumma salli afdhala salati ala qadika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala ba'du ذكرتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكر الغافل. اللهم صل أفضل الصلاة على أصحابك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. لكلماتك كلما ذكرك